Njoux Ziouv, yie nyei hnyouv ceng Ziouv cing-nzengc nyei mbuox. Longc nzengc hnyouv baaux ceng Ziouv, yie nyei hnyouv ceng Ziouv cing-nzengc nyei mbuox. Mba'hnoi cuotv daaih, mba'hnoi cuotv daaih gengh benx yietc norm siang-hnoi. Aengx taux ziangh hoc oix baaux nzung ceng Ziouv. Maiv gunv nzuonx nqaang sic, yaac maiv gunv wuov ndaangc yietc zungv sic, bun yie corc baaux jienv nzung taux lungh hmuangx zanc. Yie nyei hnyouv, yie nyei hnyouv ceng Njoux Ziouv. Yie nyei hnyouv ceng Ziouv cing-nzengc nyei mbuox. Longc nzengc hnyouv baaux ceng Ziouv. Yie nyei hnyouv ceng Ziouv cing-nzengc nyei mbuox. Meih maaih oix fim, meih maaih oix fim, meih yaac gengh maaih suonc hnyouv. Meih mbuox gengh nernh, meih hnyouv gengh longx haic. Meih nyei en-zingh gengh hlo haic, yie hnyouv oix ceng meih. Ziepc cin nyungc zoux bun yie nyei hnyouv daaih lorz. Yie nyei hnyouv, yie nyei hnyouv ceng Njoux Ziouv. Yie nyei hnyouv ceng Ziouv cing-nzengc nyei mbuox. Longc nzengc hnyouv baaux ceng Ziouv. Yie nyei hnyouv ceng Ziouv cing-nzengc nyei mbuox. Taux wuov norm hnoi, taux wuov norm hnoi, yie nyei qaqv sueih jienv njiec. Taux ziangh hoc faatv nyungc-nyungc oix jiex nzengc, mv baac yie nyei hnyouv corc ceng meih maiv dingc liouc. Ziepc cin hnyangx jiex mingh taux yietc seix yietc liuz. Yie nyei hnyouv, yie nyei hnyouv ceng Njoux Ziouv. Yie nyei hnyouv ceng Ziouv cing-nzengc nyei mbuox. Longc nzengc hnyouv baaux ceng Ziouv. Yie nyei hnyouv ceng Ziouv cing-nzengc nyei mbuox. Yie oix ceng Ziouv cing-nzengc nyei mbuox. Yie oix ceng Ziouv cing-nzengc nyei mbuox. Aamen. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Muangx nyei fai? Muangx nyei fai oc? Aengx mbaix nzunc buoz bun yie mbuo oc. Mbaix bun mbuo nyungc. Mbaix bun ninh mbuo mbuo. Nqa'haav fai? Liuz saeng oc, liuz saeng dorh oc, yie haiz. Nqa'haav laai se aqv. Tov cingv oc. Mv hiuv gorngv korng laanh naaic maaih i norm mbuox naaic, aengx maaih nyei fai korng laanh? Aengx maaih nyei. Maaih nyei, bun yietc dauh 2 นาทีครึ่ง. Tov dauh dorh ndaangc oc, hnangv naaic tov fangx fangx daaih oc. Korng laanh tov mbenc jienv oc, hnangv naaic nor tov cuotv mbenc jienv oc, weic zuqc ziangh hoc ninh jiex mingh camv deix oc. Laengz zingh Tin-Hungh camv jiex oc. Zungv muoz-doic yiem naaiv haiz longc hnyouv camv haic mv baac haiz nyaiv haic haih gorngv nyungc se gorngv deix dien bun mienh muoz-doic muangx jatv zingh nzangc mv bei oc. Laengz zingh Tin-Hungh se Haiz gorngv laengz zingh hnangv, mv baac diuh nzung bun buatc nduov deix yietc zungv se gorngv waac kuv muangx, mv baac gorngv deix dien bun ninh mbuo jorm hnyouv hnangv oc. Mv baac nzung lorngh dorngx dorngc se tov muangx nzung hnangv, muangx qiex oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac dorngc yaac se mv haih gorngv oc. Ziouv Yesu mbuo nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo daaih sienx ninh, lingh wuonh za'gengh duqv njoux. Yiem lungh ndiev mbuo zuqc jangx taux, maaih Yesu nduqc dauh haih tengx duqv mbuo baengh orn. O Ziouv Yesu ninh gengh baengh fim, za'gengh dorh mbuo cuotv daaih, buatc njang yiem Ziouv Yesu. Mbuo daaih hiuv Tin-Hungh zien leiz, yaac maiv haih dingh laaih caux Ziouv Tin-Hungh juangc yiem. Jangx zuqc mienh muoz dongh maiv gaengh sienx, za'gengh hnyouv maiv kuh yiem, weic zuqc ninh mbuo maiv sienx. O Ziouv Yesu ninh gengh korv-lienh, dorh mbuo yiem mienv cuotv daaih, za'gengh oix sienx Yesu. Yiem lungh ndiev mbuo zuqc faix fim, lorz Yesu nduqc dauh, mbuo hnyouv cingx duqv orn. Lorz Yesu nduqc dauh, mbuo hnyouv cingx duqv orn. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnamv daaih mbuo nyei muoz-doic yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei, naaiv gu'nyuoz naaiv mv maaih dorh mv sienx oc. Se tov zuiz gorngv mbuo baaux mv diuh nzung dorngc deix, hnangv fungc zoux oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh camv oc. Ninh ndongc naaiv gaanv jienv baaux zungv ndongc naaiv kuh muangx oc. Laaix dongh daaih donx wuov deix lorqc, zoux bun ninh ndongc naaic kuonx. Aav dorh faaux oc, faaux oc. Aav dorh faaux daaih. Naaic ninh mbuo mangc mv buatc nor, se deix mv dungx guangc ziangh hoc gunv faaux naaiv oc. Liuz, jangx naaiv liuz nor mbuo, hnangv, janx mv baac yie gorngv mienh waac ninh bieqc hnyouv ni. Bieqc norm wuic daaih zuqc muangx mienh waac lorqc. ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ที่ประทานโอกาสให้วันนี้ ดิฉันนิตยา ชาลีรัตน์ค่ะ จากคลองลาน บทเพลงเมี้ยนเพลงนี้ ดิฉันมาโบสถ์อิ้วเมี้ยน ในวันที่ 2 ปี 2024 ของเดือนมิถุนายน เป็นเพลงแรกที่มัดใจดิฉันไว้ที่อิ้วเมี้ยนค่ะ Ziouv, Ziouv se mbuo nyei qaqv, mbuo nyei qaqv. Tin-Hungh zoux mbuo nyei domh qaqv. Tin-Hungh zorqv miuc-ziouv, zorqv miuc-ziouv, Ziouv zoux miuc-ziouv, miuc-ziouv. Naaiv zuqc lungh ndiev taux kaux dorngx, Tin-Hungh zoux mbuo ndau kaux nyei dorngx. Tin-Hungh zorqv mbuo miuc, zorqv miuc-ziouv, Ziouv zoux mbuo nyei ndau kaux dorngx. Maiv gunv lungh ndiev gorx-youz, domh mborngz yaac haih ndaanv dongh, domh koiv jiex laangh domh taux buonv daaih, mbuo maiv sunv gamh nziex hnyouv huaang. Ziouv zorqv mbuo nyei qaqv, zorqv mbuo nyei miuc-ziouv, mbuo nyei ndau kaux dorngx. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa. ภัยค่ะ ลืมเนื้อค่ะ ขอบคุณมากครับ Mv maaih ziangh hoc faanv bun mbuo muangx lorqc. Hnangv naaic aengx longc diqv dien cangx oc, norm-norm cangx. Ih hnoi mbuo buonv gorx-youz gongx maaih dauh hingh mi'aqv loh. Mbaix buoz bun ninh, ninh nyei mbuox heuc Gauv Yunh, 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 fangx dauh oc. Yie heuc mbuox nor mbuo gunv faaux daaih siepv nyei, mv duqv guangc ziangh hoc oc. Mv baac maaih da'nyeic dauh piatv diqv dien hnangv. Ninh nyei mbuox heuc Cengx Dorngh, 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 Dorngh. Bun dauh ndaangc. Ninh nyei mbuox heuc Gauv Yunh. Meih mbuox deix ninh mbuo nyei fai meih hnangv ninh nor buonv ziangx gorx wuov, mbuox dongh mv ziangx nyei wuov deix wuov. Buonv ziangx nor daaih zuqc nqipv bung m'zing. Ziangx jienv oc meih mbuo. Laengz zingh camv oc. O, zorqv norm zingh nyeic bun ninh. Ninh ganh ninh maiv doic zorqv. Yie duqv nyei nyungc. Duqv. Meih nungc naaiv fai nungc yangh gorngv? Yie singx ga'tim bun norm yie nyei. Ga'tim bun norm yie nyei. Ga'tim bun norm meih. Hnangv naaic hitv deix meih zorqv wuov norm nzuonx daaih. Mv norm naaiv zingh nyeic aqv, dongh meih buonv gongx ziangx gorx wuov. Mv norm oc. Yie duqv nyei mv norm aqv. Yie heuc meih zorqv wuov norm nzuonx daaih nor ni. Hnangv naaic bun norm. Ninh mv baac buonv nyei gongx ziangx haic oc. Yie nor nqipv jienv i bung m'zing buonv. Mbuo cunx gau sim haaix dauh hingh? M'sieqv dorn maaih nyei fai? Maaih nyei. O, oix dorc hingh haah? Zeiz nyei fai? กรรมการ zeiz nyei. Zeiz nyei faaux daaih hnangv naaic. Tov cingv oc, tov cingv oc, tov cingv oc. Liuz, zuov jienv dorc yangh jienv faaux, yie aengx mbuox meih mbuo. Zeiz nyei fai meih siou aac? สีชมพู Faaux daaih oc. Liuz ndoih bienh jienv daaih naaiv, aengx maaih buo dauh dongh mbuo haih mbeu gorx beiv dorng wuov. Mv oix gorngv mbuox lorqc. Ninh nyei mbuox heuc Gorx Leiz. Zeiz nyei hnangv. Faaux daaih. O. Mbeu beiv dorng, mv dauh หัวหน้าทีม. Aengx maaih dauh ตัวถ่วง. Gauv Tim. Gauv Tim yiem haaix? Gauv Tim yiem haaix? O, Gauv Tim oc. 21 hlaax buo mv daaih nor mbuo mv bun aqv. พี่โกะ ปิดประตูเลยครับ ปิดประตูเลย. Mv dauh. Gauv Tim oc, naaiv se ninh mbuo nyei team oc, ninh maaih buo dauh oc, yietc team maaih buo dauh. Naaiv หัวหน้าทีม, naaiv ตัวถ่วง. Aengx maaih มือวางอันดับหนึ่ง. มือวางอันดับหนึ่งคือ Ninh nyei mbuox heuc San Fin. Mbaix buoz. Mbaix buoz, mbaix buoz, mbaix buoz. มือวางอันดับหนึ่ง. Mbuo bun หัวหน้าทีม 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 หัวหน้าทีม. O. Bun nzengc aqv oc, maiv zuqc bun mbuo i dauh aqv. Mbaix buoz oc, mbaix buoz. Laengz zingh camv oc, laengz zingh camv. Ok, hnangv naaic nzengc yie mbuo nyei ziangh hoc loh. Tov zuiz meih mbuo oc, nyanc dien mbuo nyei ziangh hoc mi'aqv. Hnangv naaic yie mbuo gengh gaanv gorngv lorqc. ทีมนมัสการ oc, dongh dorh buoqc zaangc nyei Cat oc, Cat mbuo nyei team, tov cingv faaux ndaangc oc. Aav dangh ninh mangc mv buatc, baaux nzung mv bei, haaix dauh nyei muoz-ziux oc, daaih zorqv oc. Noic liemh ganh meih nyei muoz-ziux duqv la'kuqv naaiv. Hnangv. O, haaix dauh nyei m'zing dingx laaih wuov se deix lorz oc. Muoz-ziux oc, yiem naaiv guaax เวที oc, daaih lorz. Liuz 20 mbaatv yaac se yiem nyei. Mv gaengh maaih ziouv. Benx แบงค์พัน naaiv hnamv daaih mbuo faaux daaih lorqc. Aengx zorqv yie yietc nzunc mienh muoz oc, ih hitv mbuo benx ziangh hoc longx haic mbuo duqv bieqc daaih buoqc zaangc ceng Ziouv, zoux leiz-baaix ceng Ziouv oc. Mbuo พร้อมนมัสการพระเจ้าหรือยังคะ Aamen. Hnangv naaiv ndaangc, mbuo jiez gorn yie oix doqc yiemc Ging-Sou mbenc mbuo nyei hnyouv ndaangc oc. Liuz, jiex liuz mbuo tov wuonh doz fin-saeng koi leiz-baaix oc. Ging-Sou yiem Singx Nzung 100 Hnangv naaiv fiev gorngv, Lungh ndiev nyei zuangx mienh aah! Oix zuqc njien-youh nyei heuc jienv ceng Ziouv. Oix zuqc a'hneiv nyei fu-sux Ziouv. Oix zuqc baaux jienv nzung daaih yiem ninh nyei nza'hmien. Oix zuqc hiuv duqv Ziouv se Tin-Hungh, se dongh ninh zeix mbuo daaih. Mbuo yaac benx ninh nyei, mbuo benx ninh nyei baeqc fingx, ninh nyei miev-ciangv nyei ba'gi yungh. Oix zuqc dor-ziec jienv bieqc ninh nyei singx dinc nyei laatc gaengh, ceng jienv bieqc laatc gu'nyuoz. Oix zuqc dor-ziec ninh, ceng ninh nyei mengh, weic zuqc Ziouv za'gengh longx haic. Ninh yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ninh maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv taux maanc gouv maanc doic. Naaiv norm ziangh hoc mbuo tov cingv wuonh doz fin-saeng daux gaux koi la'baaix. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. O ceng nernh jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh ziangh jienv yietc liuz gorx yienc nyei Ziouv, loz-hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh jiez gorn yaac setv mueiz nyei Ziouv, meih yiem tin-dorngh ziux goux ndorm zinh nziouv hmuangx mangc jienv yie mbuo, oix yie mbuo mouz dauh mienh nyei maengc souv wuonv mbenc ziangx buangh Ziouv nyei mienh. Laengz zingh Ziouv ziux goux jienv yietc zungv Ziouv nyei naamh nyouz yiem yie mbuo Iu-Mienh fingx, yiem naaiv Taiv-Guoqv duqv koi maaih domh zuangx wuic. Liuz Ziouv ziux goux jienv yie mbuo duqv a'hnoi buoqc zaangc ceng Ziouv yietc hnoi jiex daaih. Ih hnoi Ziouv yaac fih hnangv nyei aengx nzie ziux goux jienv yie mbuo ih ndorm duqv buoqc zaangc ceng Ziouv, yie an duqv buoqc zaangc ceng Ziouv. Ziouv aac, ih hnoi ziangh hoc lungh muonz nyei ziangh hoc yie mbuo aengx juangc jienv nzipc jienv mingh aengx juangc jienv buoqc zaangc ceng Ziouv. Yie mbuo nyei sin mau haic. Yie mbuo maaih ziex nyungc daaih haih nyauv zorqv yie mbuo nyei hnyouv, zorqv yie mbuo nyei nqorngv-famv nyei. Tov Ziouv Singx Lingh bun yie mbuo mouz dauh mienh zueiz jienv naaiv, mangc duqv buatc ih norm ziouc se benx longx jienv haic, weic zuqc yie mbuo mv zeiz zoux nzie baamh mienh. Yie mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh coqv mangc jienv yie mbuo. Weic naaiv tov bun yie mbuo mouz dauh mienh fiou nzengc yie mbuo nyei hnyouv, zorqv yie mbuo nyei ziangh hoc fungx bun Ziouv Tin-Hungh benx lengc jeiv, benx longx nyei. Yie mbuo mv oix duqv dorh njoix daaih yiem naaiv, zoux liuz bun mienh ndiqv zuqc ndorpc, zoux liuz zuqc Tin-Hungh zioux. Mv baac yie mbuo oix daaih naaiv duqv Ziouv Tin-Hungh ziux goux, jiex daaih buoqc zaangc ceng Ziouv, duqv Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo. Laengz zingh Ziouv nyei en. Qiemx zuqc Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng dorh jienv yietc zungv baaux nzung guanh nyei mienh caux dorh leiz-baaix nyei mienh, longc jienv jiex hietv youh, fuqv youh Ziouv nyei bou. Ih muonz oix dorh Ziouv nyei waac dorh daaih bun yie mbuo mouz dauh mienh lomh nzoih juangc jienv zimh hnamv corngh, dorh Ziouv nyei waac daaih ndorqc, daaih nziang, yaac hnangv ging nor ziux mangc yie mbuo mouz dauh mienh maengc. Mangc gaax qiemx zuqc zorc haaix norm dorngx, bun yietc hnoi dunh yunh yiem Ziouv nyei nza'hmien, gunv zoux gunv zuangv Ziouv Yesu Giduc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Yie mbuo juangc hnyouv juix norm ziangh hoc yiem Ziouv Tin-Hungh ziux goux dorh yie mbuo. Dorh ziex daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh orqc. Mienh muoz aac, baamh gen nyei hungh diex daaih mbuo zungv zuqc souv jienv zipv zeiz nyei fai? Naaiv mbuo nyei lungh zaangc Diex caux mbuo yiem naaiv. Mbuo haaix dauh mbuo mv haih gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo cingx daaih yiem naaiv. Mv baac haaix dauh hiuv gorngv Ziouv Tin-Hungh hnamv haic mbuo, mbuo jiez sin daaih buoqc zaangc ceng mbuo nyei lungh zaangc Diex, benx maanc hungh nyei Hungh wuov dauh Ziouv orqc. Mbuo mv maaih haaix nyungc puix duqv, mv baac mbuo dorh mbuo nyei qiex bieqc daaih benx ga'naaiv ziec bun Ziouv Tin-Hungh orqc. Fongc horc mbuo nyei qiex ceng Ziouv benx ga'naaiv ziec bun Ziouv Tin-Hungh. Oix fongc horc ceng Ziouv nyei waac benx ga'naaiv ziec bun Ziouv Tin-Hungh orqc. Norm qangx bun Tin-Hungh ganh mangc mbuo hnangv. Mbuo mv dungx guen gorngv ga'hlen mienh hnangv haaix nor mangc mbuo. Norm qangx bun Singx Lingh za'gengh dorh mbuo zoux leiz-baaix. Yie mbuo dorh nzung hnangv orqc, mv baac Singx Lingh, tov mbuo koi hnyouv bun Singx Lingh dorh mbuo zoux leiz-baaix ceng Ziouv nduqc dauh hnangv. Hnangv naaic mbuo dorh qiex bieqc daaih ceng Ziouv orqc. Mbuo baaux diuh nzung, mbuo dorh qiex bieqc daaih ceng Ziouv. Mbuo dorh qiex bieqc daaih ceng Ziouv, bieqc taux Tin-Hungh nyei singx dingc. Mbuo dorh qiex bieqc daaih ceng Ziouv, bieqc taux Tin-Hungh nyei singx dingc. Fongc horc mbuo nyei qiex ceng Fongc horc mbuo nyei qiex ceng Ziouv, benx ga'naaiv ziec bun Ziouv, Ziouv Tin-Hungh. Oix fongc horc ceng Ziouv nyei waac. Daaux nzunc oc, mbuo dorh qiex bieqc daaih ceng Ziouv. Mbuo dorh qiex bieqc daaih ceng Ziouv, bieqc taux Tin-Hungh nyei singx dingh. Mbuo dorh qiex bieqc daaih ceng Ziouv, bieqc taux Tin-Hungh nyei singx dingh. Fongc horc mbuo nyei qiex ceng Ziouv, benx ga'naaiv ziec bun Nziouv Ziouv Tin-Hungh. Oix fongc horc ceng Ziouv nyei waac, benx ga'naaiv ziec bun Tin-Hungh. Fongc horc mbuo nyei qiex ceng Ziouv, benx ga'naaiv ziec bun Nziouv Ziouv Tin-Hungh. Oix fongc horc ceng Ziouv nyei waac, benx ga'naaiv ziec bun Tin-Hungh. Fongc horc mbuo nyei qiex ceng Ziouv, benx ga'naaiv ziec bun Nziouv Ziouv Tin-Hungh. Oix fongc horc ceng Ziouv nyei waac. Mbuo aengx yietc zungv baaux yietc nzunc nor, gorngv mbuo fongc horc mbuo nyei qiex ceng Ziouv. Fongc horc mbuo nyei qiex ceng Ziouv, benx ga'naaiv ziec bun Nziouv Ziouv Tin-Hungh. Oix fongc horc ceng Ziouv nyei waac, benx ga'naaiv ziec buangv nzengc naaiv norm lungh ndiev. Bun Ziouv nyei njang-laangc buangv nzengc naaiv norm lungh ndiev, bun lungh ndiev mienh daaih, bun yie daaih baengh ceng Tin-Hungh, weic zuqc Yesu puix jiex nyei Ziouv gunv nzengc. Gunv weic Njoux Ziouv Yesu, Ziouv gunv nzengc naaiv baamh gen caux lungh ndiev mienh. Gunv weic Njoux Ziouv Yesu, Ziouv gunv nzengc naaiv lungh ndiev mienh. Bun Ziouv nyei njang-laangc buangv nzengc naaiv norm lungh ndiev, bun lungh ndiev mienh daaih, bun yie daaih baengh ceng Tin-Hungh, weic zuqc Yesu puix jiex nyei Ziouv gunv nzengc. Gunv weic Njoux Ziouv Yesu, Ziouv gunv nzengc naaiv baamh gen caux lungh ndiev mienh. Gunv weic Njoux Ziouv Yesu, Ziouv gunv nzengc naaiv baamh gen lungh ndiev mienh. Bun Ziouv nyei njang-laangc buangv nzengc naaiv norm lungh ndiev, bun lungh ndiev mienh daaih, bun yie daaih baengh ceng Tin-Hungh, weic zuqc Yesu puix jiex nyei Ziouv gunv nzengc. Bun lungh ndiev mienh daaih baaux ceng Ziouv Tin-Hungh. Bun Ziouv nyei njang-laangc buangv nzengc naaiv norm lungh ndiev, bun lungh ndiev mienh daaih, bun yie daaih baengh ceng Tin-Hungh, weic zuqc Yesu puix jiex nyei Ziouv gunv nzengc lungh ndiev. Aamen. Weic zuqc Yesu puix jiex nyei Ziouv gunv nzengc lungh ndiev oc. Nor wuov norm ziangh hoc cingv mbuo zueiz njiec ndaangc oc. Cingv mbuo zueiz njiec liuz mbuo aengx suonc hnyouv muangx Ging-Sou nyei waac, liuz bun qangx mbuo duqv daux gaux caux mbuo nyei Ziouv jiu tong, weic zuqc ih muonz Ziouv caux mbuo yiem naaiv zanc nyei fai mbuo daux gaux nyei waac Ziouv Tin-Hungh muangx. Mbuo mv zuqc bangc ganh dauh daux gaux weic mbuo, mv baac mbuo ganh haih cuotv qiex daux gaux, Ziouv yaac muangx haiz mbuo nyei oc. Yaac gorngv taux mienh muoz yiem, mv zeiz yiem naaiv wuic hnangv, yiem online mv baac fih hnangv caux jienv yie mbuo yiem naaiv zoux leiz-baaix ceng Ziouv. Mv gunv gorngv mbuo yiem haaix, Ziouv Yesu gunv nzengc naaiv lungh ndiev, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu caux mbuo dongh yiem oc. Weic hnangv naaiv Ziouv Yesu puix jiex lungh ndiev, puix jiex gunv nzengc naaiv lungh ndiev. Fi^lipv^pi Ging-Sou gorngv, Meih mbuo oix zuqc maaih hnyouv hnangv Giduc nyei hnyouv. Giduc m'daaih maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Ninh caux Tin-Hungh fih hnangv nyei, mv baac ninh maiv nzaeng zoux fih hnangv. Daaux nzuonx, ninh maaih nyungc-nyungc siev jienv guangc nzengc, zipv nouh nyei fiem-fingx, cuotv seix benx dauh baamh mienh, za'gengh maaih mienh nyei fangx zeiv. Ninh ganh yaac laengz zoux faix, muangx Tin-Hungh nyei waac taux daic, taux zuqc yiem ziepc nzaangc jaax daic. Weic naaiv Tin-Hungh taaih ninh zoux gauh hlo jiex, yaac bun ninh maaih mbuox gauh hlang jiex maanc mbuox nyei mbuox. Hnangv naaiv, weic taaih Yesu nyei mbuox, yiem tin-dorngh, yiem yaangh gen, caux yiem yaangh gen nyei yietc zungv oix zuqc gueic njiec. Dauh dauh oix nyiemc Yesu zoux Ziouv, ziouc taaih Zaangc Diex Tin-Hungh. Hnangv naaic norm qangx yie oix bun mbuo duqv cuotv qiex ceng mbuo nyei dauh Njoux Ziouv Tin-Hungh oc. Dongh ndau ninh hlo jiex mv baac ninh njiec naaiv baamh gen daaih tengx mbuo, njoux mbuo, leih ndutv mienv nyei qaqv dongh ndau ndoh jienv mbuo wuov, bun mbuo duqv yiem hmuangx bieqc taux njang. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh meih. Laengz zingh meih dongh ndau meih hnamv haic yie mbuo nyei Iu-Mienh. Ih hnoi yie mbuo duqv houc dienx taaih, yie mbuo hiuv gorngv Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic yie mbuo Iu-Mienh. Dongh ndau mienh zungv yangh mv taux nyei dorngx meih zungv bun dienx taaih mingh taan kuv fienx taux wuov, meih za'gengh hnamv haic yie mbuo Iu-Mienh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Norm ziangh hoc yie mbuo zoux leiz-baaix ceng Ziouv. Laengz zingh yaac dor-ziec meih camv, dongh ndau meih maiv mangc piex yie mbuo benx mbong zaangc nyei mienh. Deix baav baamh gen yie mbuo zuqc mangc piex gorngv benx mbong zaangc, mv baac meih maiv nqemh yie mbuo. Laengz zingh meih Ziouv hnamv yie mbuo taux bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax, zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, saax nzengc yie mbuo nyei zuiz. Ziouv, norm ziangh hoc yaac fih hnangv nyei. Yie mbuo dongh yiem hmuangx bieqc taux njang, dongh yiem benx nouh, mienv nyei nouh. Ih zanc yie mbuo duqv benx meih nyei fu'jueiv, benx meih nyei naamh nyouz. Meih bun Singx Lingh yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haih duqv caux meih daux gaux jiu tong gorngv waac. Ziouv aac, norm ziangh hoc tov meih saax nzengc yie mbuo nyei hnyouv, saax nzengc yie mbuo nyei hnyouv hnamv nyei nyungc-nyungc, bun cing-nzengc, weic zuqc meih cing-nzengc. Laengz zingh Ziouv Yesu dongh benx nyungc zeiv njiec taux naaiv baamh gen, yaac bun yie mbuo fih hnangv maaih hnyouv hnangv Ziouv Yesu nor, bun Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox duqv ceng. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic yie mbuo yiem naaiv yie mbuo cingx daaih oix baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh, Singx Diex, Singx Dorn aengx caux Singx Lingh. Ziouv aac, tov meih zipv yie mbuo zoux leiz-baaix nyei nzung yaac hnyouv hnamv nyei nyungc-nyungc tov meih zipv. Meih yiem naaiv caux yie mbuo, meih hiuv duqv yie mbuo dauh dauh. Tov meih ganh caux yie mbuo yietc dauh yietc dauh jiu tong. Ih muonz bun yie mbuo haih muangx haiz meih nyei qiex, meih ndongc haaix hnamv yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Yie mbuo fungx norm ziangh hoc, fungx yie mbuo hnyouv, fungx yie mbuo singx bun meih. Yie mbuo daux gaux dengv Yesu singx mbuox. Hnangv naaic mbuo daaih baaux mv deix nzung oc. Yie oix ceng Ziouv, Tin-Hungh, Singx Diex, Singx Dorn aengx caux Singx Lingh. Longc nzengc mbuo nyei lingh wuonh buoqc zaangc baaix ceng Ziouv. Longc nzengc mbuo nyei hnyouv fongc horc. Yie oix ceng Ziouv. Tin-Hungh Singx Diex, Singx Dorn aengx caux Singx Lingh, longc yie nyei lingh wuonh buoqc zaangc baaix ceng Ziouv. Longc nzengc yie nyei hnyouv, yie oix ceng Ziouv, Tin-Hungh, Singx Diex, Singx Dorn aengx caux Singx Lingh. Yie oix ceng Ziouv, Tin-Hungh, Singx Diex, Singx Dorn aengx caux Singx Lingh, longc yie nyei lingh wuonh buoqc zaangc baaix ceng Ziouv. Longc nzengc yie nyei hnyouv fongc oix baaux ceng Njoux Ziouv Tin-Hungh. Oix baaux ceng Njoux Ziouv Tin-Hungh gengh hlo haic, hnoi-hnoi norm-norm ziangh hoc. Tov fungx yie nyei maengc aengx caux nyungc-nyungc fu-sux. Mbuo aengx baaux nzunc oc. Yie oix ceng Ziouv. Norm ziangh hoc yie oix tov cing mbuo yietc zungv souv jiez sin ceng Ziouv Tin-Hungh oc. Tin-Hungh Singx Diex, Singx Dorn Lingh, longc yie nyei lingh wuonh buoqc zaangc baaix ceng Ziouv, longc nzengc yie nyei hnyouv fongc horc. Oix baaux ceng Njoux Ziouv, Tin-Hungh gengh hlo haic, hnoi-hnoi norm-norm ziangh hoc. Longc fungx yie nyei maengc aengx caux nyungc-nyungc fu-sux Ziouv Yesu. Oix baaux ceng Njoux Ziouv, Tin-Hungh gengh hlo haic, hnoi-hnoi norm-norm ziangh hoc. Tov fungx yie nyei maengc aengx caux nyungc-nyungc. Mbuo aengx baaux nzunc gorngv, yie oix baaux ceng Njoux Ziouv, Tin-Hungh gengh hlo haic. Oix baaux ceng Njoux Ziouv, Tin-Hungh gengh hlo haic, hnoi-hnoi norm-norm ziangh hoc. Tov fungx yie nyei maengc aengx caux nyungc-nyungc. Tov fungx yie nyei maengc aengx caux nyungc-nyungc fu-sux bun Ziouv Tin-Hungh. Tov fungx yie nyei maengc aengx caux nyungc-nyungc fu-sux bun Ziouv Yesu. Aamen. Mbuo tov fungx yie nyei hnyouv aengx caux nyungc-nyungc bun Ziouv Yesu, weic zuqc Ziouv Yesu benx dunh yunh nzoih nyei domh sai mienh, bun mbuo duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv orqc. Mienh muoz, Ziouv Yesu benx domh sai mienh, dongh ninh bieqc gauh cing nzengc jiex wuov qongx, ninh maiv duqv zorqv saeng-kuv fai baeqc gi yungh nyei nziaamv bieqc, mv baac ninh zorqv ninh ganh nyei nziaamv bieqc mingh, benx buov ziec nyei ga'naaiv ndau haih zuoqc duqv mbuo yietc zungv baeqc fingx nzuonx daaih caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Liuz mbuo nyei Ziouv Giduc mv zeiz benx daic nyei domh sai mienh, mv baac ninh benx yietc liuz nyei domh sai mienh, benx Giduc yietc liuz ziangh jienv, maaih hatc maaz hingh jiex daic nyei qaqv. Mbuo ziouc duqv bungx nqoi biaux ndutv mienv nyei hungh. Mv gunv zinh ndaangc yietc liuz Ziouv yaac ziangh jienv, taux naaiv norm hnoi Ziouv yaac ziangh jienv, nzioux Ziouv yaac aengx oix nzuonx daaih. Ziouv za'gengh maaih hatc maaz, maaih domh qaqv hlo haic wuov dauh Zaangc Diex. Mbuo baaux maiv deix nzung orqc. Yie gengh hiuv Giduc yietc liuz ziangh jienv. Yie gengh hiuv Giduc yietc liuz ziangh jienv, yie nyei hnyouv ceng Ziouv. Yiem ziepc nzaangc jaax Ziouv zuov yie yiem zuiz cuotv daaih, yie nyei hnyouv ceng Ziouv. Yietc liuz ziangh jienv. Yie gengh hiuv Giduc yietc liuz ziangh jienv, yie nyei hnyouv ceng Ziouv. Yiem ziepc nzaangc jaax Ziouv zuov yie yiem zuiz cuotv daaih, yie nyei hnyouv ceng Giduc nyei hatc maaz hingh jiex daic nyei qaqv. Giduc nyei hatc maaz hingh jiex daic nyei qaqv, yie nyei hnyouv ceng Ziouv. Yie ziouc duqv bungx nqoi biaux duqv ndutv mienv nyei hungh, yie nyei hnyouv ceng Ziouv. Yie gengh hiuv Giduc yietc liuz ziangh jienv, yie nyei hnyouv ceng Ziouv. Ziouv. Yiem ziepc nzaangc jaax Ziouv, zuov yie yiem zuiz cuotv daaih. Yie nyei hnyouv ceng Giduc nyei hatc maaz. Giduc nyei hatc maaz hingh jiex daaih nyei qaqv. Yie nyei hnyouv ceng Ziouv. Yie ziouc duqv bungx nqoi, biaux duqv ndutv mienh nyei hungh. Giduc nyei hatc maaz hingh jiex daaih nyei qaqv. Giduc nyei hatc maaz hingh jiex daaih nyei qaqv. Yie nyei hnyouv ceng Ziouv. Yie ziouc duqv bungx nqoi, biaux duqv ndutv mienh nyei hungh. Ziouv zinh ndaangc yietc liuz, Ziouv yaac ziangh jienv nyei Ziouv. Taux naaiv norm hnoi Ziouv yaac ziangh jienv nyei. Zinh ndaangc yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv, taux naaiv norm hnoi Ziouv yaac ziangh jienv. Njoux Ziouv aengx oix zuqc daaih. Maiv hatc maaz domh qaqv hlo haic wuov dauh zaangc ceng Ziouv cing-nzengc, cing-nzengc. Maaih hatc maaz domh qaqv hlo haic wuov dauh Zaangc Diex. Cing-nzengc. Maiv hatc maaz domh qaqv hlo haic wuov dauh Zaangc Diex. Cing-nzengc, maaih hatc maaz domh qaqv hlo haic wuov dauh Zaangc Diex. Cing-nzengc. Maiv hatc maaz domh qaqv hlo haic wuov dauh Zaangc Diex. Zinh ndaangc yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv, taux naaiv norm hnoi Ziouv yaac ziangh jienv. Njoux Ziouv aengx oix zuqc daaih. Maiv hatc maaz domh qaqv hlo haic wuov dauh Zaangc Diex. Zinh ndaangc yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv, taux naaiv norm hnoi Ziouv yaac ziangh jienv. Njoux Ziouv aengx oix zuqc daaih. Maiv hatc maaz domh qaqv hlo haic wuov dauh Zaangc Diex. Yie oix baaux nzung, yie oix baaux nzung, yie oix baaux nzung ceng Ziouv Yesu. Yie oix baaux nzung, yie oix baaux nzung, yie oix baaux nzung ceng Ziouv Yesu. Haaix zanc Ziouv nyei Singx Lingh gunv jienv yie nyei hnyouv. Haaix zanc Ziouv nyei Singx Lingh gunv jienv yie nyei hnyouv, yie longc nzengc hnyouv ceng Ziouv Yesu. Haaix zanc Ziouv nyei Singx Lingh gunv jienv yie nyei hnyouv, yie za'gengh longc nzengc yie nyei hnyouv ceng Ziouv Yesu. Yie longc nzengc hnyouv ceng Ziouv Yesu. Yie oix ceng ninh, baaux gorngv yie oix ceng ninh. Yie oix ceng Ziouv, yie oix ceng Ziouv, yie oix ceng Ziouv, ceng Ziouv Yesu. Yie oix ceng Ziouv, yie oix ceng Ziouv, yie oix ceng Ziouv, ceng Ziouv Yesu. Gunv jienv yie nyei hnyouv. Haaix zanc Ziouv nyei Singx Lingh gunv jienv yie nyei hnyouv, yie longc nzengc hnyouv ceng Ziouv Yesu. Haaix zanc Ziouv nyei Singx Lingh gunv jienv yie nyei hnyouv, yie longc nzengc hnyouv ceng Ziouv Yesu. Yie oix taaih Ziouv, ceng Ziouv Yesu. Yie oix taaih Ziouv, yie oix taaih liuz, yie oix taaih liuz ceng Ziouv Yesu. Yie oix taaih ninh, yie oix taaih ninh, yie oix taaih ninh ceng Ziouv Yesu. Yie oix daux gaux, yie oix daux gaux, yie oix daux gaux ceng Ziouv Yesu. Yie oix daux gaux, yie oix daux gaux, yie oix daux gaux ceng Ziouv Yesu. Ziouv, mienh muoz, yie oix daux gaux, yie oix daux gaux ceng Ziouv norm ziangh hoc oc. Hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor, haaix zanc Ziouv nyei Singx Lingh gunv jienv yie, yie oix daux gaux ceng Ziouv, bun qangx mbuo duqv cuotv qiex caux mbuo nyei Ziouv jiu tong, daux gaux ceng ninh, bun mbuo duqv cuotv mbuo nyei qiex, daux gaux ceng ninh, daux gaux taaih ninh, weic zuqc ninh yiem fatv yaac muangx duqv haiz mbuo nyei daux gaux nyei waac. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih, dongh ndau meih hnamv haic yie mbuo. Yie mbuo haih duqv yiem naaiv baaux nzung ceng meih, taaih meih, weic zuqc Ziouv Yesu zuqc yie mbuo nzuonx daaih benx meih nyei naamh nyouz. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv Yesu, dongh benx domh sai mienh, dongh ziangh jienv yietc liuz Ziouv, benx dunh yunh nzoih nyei domh sai mienh. Ziouv mv duqv dorh ninh saeng-kuv nyei nziaamv, mv baac ninh zorqv ninh ganh nyei nziaamv bieqc mingh, weic bun yie mbuo duqv nzuonx daaih caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Lomh nzoih baaux, yie oix daux gaux ceng Ziouv. Yie oix daux gaux, yie oix daux gaux. Yie oix daux gaux, yie oix daux gaux, yie oix daux gaux ceng Ziouv Yesu. Yie oix daux gaux, yie oix daux gaux, yie oix daux gaux ceng Ziouv Yesu. Yie oix daux gaux, yie oix daux gaux ceng Ziouv Yesu. Aamen. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Norm ziangh hoc cingv mbuo zueiz njiec duqv oc. Yie sienx gorngv mbuo daux gaux nyei waac, mv gunv mbuo gorngv cuotv qiex fai mbuo daux gaux yiem mbuo nyei hnyouv, ih muonz Ziouv Tin-Hungh haiz. Mv gunv gorngv mbuo yiem naaiv wuic fai mbuo yiem online, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu yaac muangx haiz mbuo nyei daux gaux waac oc. Yie oix doqc yiemc Ging-Sou yiem naaiv da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 58 yiemc hnangv naaiv gorngv, Yie nyei gorx-youz aah! Weic naaiv meih mbuo oix zuqc souv wuonv. Meih mbuo oix zuqc sienx wuonv, maiv dungx tuix. Oix zuqc zanc-zanc cuotv qaqv zoux Ziouv nyei gong, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv meih mbuo weic Ziouv zoux gong maiv maaih yietc nyungc maiv lamh longc. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih ndorm mbuo houc dienx taaih, mbuo hiuv gorngv nyungc-nyungc gong Ziouv bun maaih lamh longc nzengc yiem Ziouv nyei m'zing mueic oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo aengx baaux, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dongh ndau ninh maaih hnyouv hnamv yaac korv-lienh mienh. Mbuo aengx baaux mv diuh nzung ih nzunc oc. Ziouv maaih hnyouv hnamv yaac korv-lienh mienh. Ziouv maaih hnyouv hnamv yaac korv-lienh mienh, yiem tin-dorngh njiec taux mbuo Iu-Mienh. Tin-Hungh liepc dienx taaih daaih duqv faaux ziepc hnyangx, zuiz zunh kuv fienx bun mbuo Iu-Mienh. Yietc norm nyim laengz huv njiec ndau. Yietc norm nyim laengz huv njiec taux ndau. Ziouv maaih mienh daaih sienx camv jienv faaux. Laangz Ziouv nyei domh en tengx mbuo sou duqv wuonv. Ziouv nyei gong juangc jienv fu-sux. Ceng Ziouv Tin-Hungh. Ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv maaih hatc maaz. Dongh maaih hatc maaz. Tov ken yie mingh tengx yie sou duqv wuonv. Laengz gan jienv mingh, ziepc zuoqv hnyouv zoux. Laengz zunh kuv fienx Ziouv gengh nqox. Oix ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac. Oix ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac. Zoux ei jienv Ziouv paaiv bun nyei gong. Liepc dingc hnyouv hungh jienv mingh dingc daaih nyei dorngx, hungh nzengc hnyouv yaac sienx kaux. Ceng Ziouv Tin-Hungh, Ziouv za'gengh hlo haic. Ceng Ziouv Tin-Hungh, dongh maaih hatc maaz. Tov ken yie mingh tengx yie sou duqv wuonv. Laengz gan jienv mingh, ziepc zuoqv hnyouv zoux. Laengz zunh kuv fienx Ziouv. Oix longc nzengc hnyouv yaac longc nzengc qaqv bun Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv ziangv. Oix longc nzengc hnyouv yaac longc nzengc qaqv bun Tin-Hungh nyei guoqv ziangv jienv mingh. Laengz fu-sux Ziouv nyei gong bun hiaangx jienv mingh, taux Njoux Ziouv Yesu nzuonx daaih. Ceng Ziouv Tin-Hungh, Ziouv maaih hatc maaz. Ceng Ziouv Tin-Hungh, dongh maaih hatc maaz. Tov ken yie mingh tengx yie sou duqv wuonv. Laengz gan jienv mingh, ziepc zuoqv hnyouv zoux. Laengz zunh kuv fienx Ziouv gengh hlo haic. Laengz zunh kuv fienx Ziouv gengh hlo haic. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ninh bun ninh nyei kuv fienx mingh gormx lungh ndiev. Ninh yaac maiv mangc faix bun mbuo juangc jienv ninh nyei gong zoux. Aamen nyei fai? Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic norm qangx orqc, hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor, mbuo oix longc nzengc hnyouv yaac longc nzengc qaqv bun Tin-Hungh nyei guoqv jangv jienv mingh. Laengz fu-sux Ziouv nyei gong bun hiaangx jienv mingh, taux njoux Ziouv Yesu aengx nzuonx daaih. Mienh muoz, norm qangx benx ziangh hoc longx haic orqc. Tin-Hungh bun mbuo maaih buonc yiem ninh nyei kuv fienx, bun mbuo duqv maaih qangx fongc horc orqc. Bun mbuo duqv maaih qangx fongc horc, zinh nyaanh, qaqv, hnyouv, dongh ndau Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo naaic, mbuo aengx fungx nzuonx gapv jienv Tin-Hungh nyei bun kuv fienx mingh buangv lungh ndiev, bun Ziouv nyei guoqv jangv jienv mingh orqc. Hnangv naaic mbuo baamz diuh nzung, yie tov fongc horc yie nyei hnyouv caux yie nyei sin, bun Ziouv Yesu ninh daaih tengx yie ndutv zuiz. Yie tov fongc horc yie hnyouv caux yie nyei sin, bun Ziouv Yesu ninh daaih tengx yie ndutv zuiz. Ninh korv-lienh yie, ninh bun njien-youh baengh orn dorh yie nyei maengc, ninh yaac dorh jauv yie mingh. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv Yesu, bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv, a'hneiv fongc horc muangx Ziouv nyei waac. Tov koi nqoi hnyouv gaengh zipv Tin Tin-Hungh nyei en, fungx ganh nyei maengc, tov ceix baengh orn bun mbuo. Maiv gunv yiem haaix, Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun. Zuangx lungh ndiev mienh horpc zuqc ceng Ziouv nyei mengh. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc bun Ziouv Yesu. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv Yesu, bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv, a'hneiv fongc horc muangx Ziouv nyei waac. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv Yesu, bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv, a'hneiv fongc horc muangx Ziouv nyei waac. Tov koi nqoi hnyouv gaengh zipv Tin-Hungh nyei en, fungx ganh nyei maengc, tov ceix baengh orn bun mbuo. Maiv gunv yiem haaix, Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun. Zuangx lungh ndiev mienh horpc zuqc ceng Ziouv nyei mengh. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv Yesu, bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv, a'hneiv fongc horc muangx Ziouv nyei waac. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv Yesu, bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv, a'hneiv fongc horc muangx Ziouv nyei waac. พี่สนั่น oc. Daux gaux laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic fongc horc. Mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo lungh zaangc Diex Ziouv, gengh laengz zingh haic meih. Naaiv benx domh zuangx wuic, Ziouv yaac caux yie mbuo yiem. Ziouv aac, yie mbuo jiu-baang, yie mbuo nyei mienh muoz yietc zungv oix maaih buonc dengv taux norm wuic. Ih muonz yie mbuo duqv zorqv Ziouv nyei fuqv, dongh bun yie mbuo ziux goux nyei fungx nzuonx daaih longc weic koi domh zuangx wuic. Ziouv aac, tov meih bun mbenc gong nyei mienh maaih cong-mengh, maaih za'eix yiem meih Ziouv daaih longc wuov deix zinh nyaanh weic koi domh zuangx wuic, weic bun yie mbuo duqv ceix jiez, bun yie mbuo duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx, bun yie mbuo duqv fingv jiez, aengx bun yie mbuo nzuonx mingh aengx haih longc yie mbuo ziangh maengc ei jienv Ziouv nyei eix wuov. Ziouv aac, mv daan ih muonz fongc horc nyei, maaih deix zungv bun daaih ndaangc, maaih deix โอน bieqc wuic nyei บัญชี. Ziouv aac, tov meih ceix fuqv bun ninh mbuo duqv ziex baeqv gouv, bun ninh mbuo aengx maaih buonc weic Ziouv nyei gong jangv jienv mingh. Mv daan zinh nyaanh, yie mbuo yaac fungx yie mbuo nyei maengc hnangv yie mbuo baaux nyei nzung, bun Ziouv longc weic zoux Ziouv nyei gong. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo yiem naaiv a'hneiv nyei fongc horc zinh nyaanh, fongc horc yie mbuo nyei maengc bun Ziouv. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh orqc. Ndaangc mbuo oix muangx Ging-Sou nyei waac orqc, yie aengx tov meih mbuo yietc zungv aengx daaih fongc horc yietc nzunc orqc. Mv nzunc mv zeiz fongc horc zinh nyaanh. Mienh muoz, se gorngv mbuo mv maaih zinh nyaanh, mbuo nor haih maaih haaix nyungc fongc horc Ziouv Tin-Hungh? Zoux leiz-baaix hlang jiex dongh ndau Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv se muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, zeiz nyei fai? Hnangv naaic ndaangc mbuo oix muangx Ziouv nyei waac, mbuo aengx baaux mv diuh nzung yietc nzunc orqc. Mv nzunc naaiv mbuo fongc, mbuo mbuox Ziouv mbuo fongc horc mbuo nyei hnyouv caux mbuo nyei sin, dongh longx jiex mv norm qangx mbuo bun Ziouv dorh mbuo. Mbuo baaux mv diuh nzung orqc. Yie tov fongc horc. Tov fongc horc yie hnyouv caux yie nyei sin, bun Ziouv Yesu ninh daaih tengx yie nduqc zuqc. Ziouv korv-lienh mbuo. Ninh korv-lienh yie, ninh bun njien-youh baengh orn. Ziouv dorh mbuo nyei maengc mingh, ninh yaac dorh jauv mbuo mingh. Dorh yie nyei maengc, ninh yaac dorh jauv yie mingh. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv Yesu, bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv. A'hneiv fongc horc mbuo koi nqoi mbuo nyei hnyouv gaengh zipv Ziouv Tin-Hungh nyei en oc. Liuz fungx mbuo ganh nyei maengc, tov Ziouv ceix baengh orn bun mbuo muangx Ziouv nyei waac. Tin-Hungh nyei en, mv gunv yiem haaix, Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun ganh nyei maengc. Tov ceix baengh orn bun mbuo, maiv gunv yiem haaix, Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun. Zuangx lungh ndiev mienh horpc zuqc ceng Ziouv nyei mengh. Nyungc-nyungc longx nyei, yie tov fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv Yesu, bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv. A'hneiv fongc horc, fongc horc muangx Ziouv nyei waac. A'hneiv fongc horc, a'hneiv fongc horc muangx Ziouv, a'hneiv fongc horc muangx Ziouv nyei waac. A'hneiv fongc horc muangx Ziouv nyei waac. Mbuo aengx zuangx jienv daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih, dor-ziec Ziouv, dongh ndau meih za'gengh hnamv haic yie mbuo. Ziouv aac, meih ih muonz bun meih duqv zipv, duqv ceng nduqc dauh hnangv, Ziouv aac. Liuz norm ziangh hoc benx longx haic, maaih jaax-zinh haic, dongh ndau yie mbuo duqv muangx Ziouv nyei doz. Ziouv aac, tov meih ganh tengx yie mbuo. Tov Singx Lingh benx yie mbuo nyei fin-saeng, njaaux yie mbuo nyei hnyouv. Ziouv aac, yie mbuo tov fongc horc yie mbuo nyei hnyouv nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv. Yie mbuo bun norm ziangh hoc meih, bun yie mbuo nyei cong-mengh, bun yie mbuo nyei maengc, taux yie mbuo nyei hnyouv, taux yie mbuo nyei sin, yie mbuo nyei lingh wuonh. Yie mbuo fongc horc bun nduqc dauh Ziouv, bun yie mbuo hoqc hiuv Ziouv nyei waac, haih nitv jienv Ziouv, haih duqv souv wuonv, haih maaih maengc mbenc ziangx, yaac zuov jienv duqv buangh Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo fungx norm ziangh hoc bun Ziouv dorh yie mbuo oc. Yie mbuo daux gaux dengv Yesu singx mbuox. Aamen. Norm ziangh hoc tov cingv yaac fuqv fin-saeng, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, mienh muoz. Tov mienh muoz souv jiez sin muangx Ziouv nyei waac. Ih muonz Ziouv nyei waac daaih taux mbuo yiem Da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'nyeic zaang da'yietv taux da'cietv yiemc. Ging-Sou gorngv, Zuangx gorx-youz aac, gorngv taux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc aengx daaih, yaac gorngv taux ninh oix siou zunv mbuo, bun mbuo caux ninh yiem, yie tov meih mbuo maiv dungx hnyouv huaang hnyouv lunc, weic zuqc maaih deix mienh gorngv Ziouv daaih nyei hnoi taux liuz aqv. Maiv gunv maaih mienh gorngv Singx Lingh bun ninh mbuo douc waac fai zunh daaih gorngv fai fiev fienx hnangv naaiv nor gorngv. Maiv dungx bun haaix dauh longc haaix nyungc za'eix nduov meih mbuo. Wuov norm hnoi maiv gaengh taux, zungv oix zuqc maaih naaiv deix sic cuotv. Mienh oix ngaengc jienv Tin-Hungh, yaac maaih baamz leiz-latc wuov dauh hinc cuotv daaih, dongh zungv oix zuqc mietc wuov dauh. Ninh oix ngaengc jienv yaac ceng ganh gauh hlo jiex, dongh mienh heuc zienh caux mienh zaangc nyei yietc zungv. Ninh zungv oix zueiz jienv zaangc Tin-Hungh nyei biauv gu'nyuoz, gorngv ninh ganh zoux Tin-Hungh. Meih mbuo jangx maiv duqv fai? Yie caux meih mbuo wuov zanc, yie caux meih mbuo yiem wuov zanc, yie zungv zorqv naaiv deix sic mbuox meih mbuo mi'aqv. Meih mbuo yaac hiuv duqv naaiv nyungc dangv, haaix nyungc dangv jienv maiv gaengh bun naaiv deix sic cuotv. Hnangv naaic, taux ziangh hoc baamz leiz-latc wuov dauh ziouc hinc cuotv daaih aqv. Ih zanc baamz leiz-latc nyei qaqv beic ndiev zoux gong, mv baac dangv jienv naaiv deix qaqv wuov dauh oix dangv jienv mingh taux Tin-Hungh dorh ninh cuotv mingh. Mbuo muonz nzoih daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv aac, ih muonz tov Singx Lingh dorh yie mbuo mengh baeqc Ziouv nyei waac, weic tengx yie mbuo haih souv duqv wuonv, weic tengx yie mbuo haih mbenc yie mbuo ganh zuov jienv Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi. Liuz bun yie mbuo wuonv nyei, maiv mbungh mbienv, yaac maiv zuqc gorngv-baeqc wuov dauh hieh guaiv hungh, Saadaan, nduov yie mbuo lunc hnyouv huaang hnyouv lunc. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Singx Lingh dorh yie mbuo hoqc hiuv Tin-Hungh nyei waac oc. Liuz bun yie mbuo haih duqv eix jienv zoux. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo juangc jienv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic, naaiv douc Ging-Sou se Baulo fiev bun Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang da'nyeic zeiv fienx. Se gorngv mbuo mangc Te^saa^lo^ni^gaa da'yietv zeiv fienx, mbuo buatc taux Baulo caux Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang mienh naaic, ninh za'gengh hnamv haic ninh mbuo. Ninh za'gengh buatc ninh mbuo nyei sienx fim sienx duqv longx maaih lamh hnamv. Ninh gorngv ninh hnamv ninh mbuo hnangv die hnamv fu'jueiv nor. Weic ninh hnamv ninh mbuo, weic ninh buatc ninh mbuo benx ninh nyei lingh wuonh nyei fu'jueiv. Dongh zanc ninh yaac mangc buatc wuov ndaangc, dongh wuov maaih hiuang hienv nyei jauv, oix daaih nduov, oix daaih hoic, oix daaih zoux lunc ninh nyei lingh wuonh nyei fu'jueiv, lingh wuonh nyei naamh nyouz. Weic naaiv ninh cingx daaih fiev fienx, fiev fienx mingh njaaux ninh mbuo. Yiem naaiv mbuo duqv buatc taux gorngv, ninh maiv daan fiev fienx hnangv. Dongh wuov zanc ninh caux ninh mbuo yiem jienv nyei ziangh hoc, ninh zungv jaa waac gorngv liuz naaiv deix sic bun ninh mbuo haiz mi'aqv. Ih zanc ninh aengx fiev fienx daaih gorngv taux wuov kang jauv weic bun ninh mbuo aengx duqv haiz nzunc. Naaiv ih muonz yie dorh mbuo daaih hoqc naaiv kang Ging-Sou. Yie fih hnangv nyei yaac duqv maaih hnyouv guaax hnyouv taux mienh muoz nyei sienx fim. Yie benx ndau wuov mv gaamv njaaux Laauc Yaangh Sou bun jiu-baang mienh, weic zuqc yie haiz aqc haic. Yie haiz maaih camv norm dorngx mv mengh baeqc. Yie haiz ndau wuov maaih camv norm dorngx ndau wuov mienh nzaeng mv fih hnangv. Hnangv naaic yie gorngv yie maiv njaaux mv buonv sou aqv. Mv baac ba'hnyangx jiu-baang mienh gorngv, zoux hnyungv meih mv njaaux, yie mbuo oix hiuv. Cingx daaih jiez gorn koi mangc Laauc Yaangh Ging-Sou. Liuz cingx daaih buatc taux dongh Ziouv Yesu oix daaih nyei ziangh hoc, oix cuotv nyei seix, oix maaih hiuang hienv nyei jauv. Dongh wuov Tin-Hungh zungv laauc yaangh bun Yo^han duqv buatc, weic bun Yo^han haih duqv fiev njiec Ging-Sou. Liuz weic bun naaiv deix Ging-Sou nyei waac dongh Tin-Hungh laauc yaangh bun ninh duqv buatc naaiv aengx daaih taux mbuo. Liuz zoux haaix nyungc, yie benx Tin-Hungh nyei bou, dongh Tin-Hungh jiu jiu-baang bun yie njaaux, bun Tin-Hungh nyei baeqc fingx yie dorh ninh mbuo. Tin-Hungh ginv yie daaih benx ninh nyei gong-mienh, weic bun yie benx douc Tin-Hungh nyei waac bun taux jiu-baang weic duqv hiuv taux hnangv douc waac nyei mienh douc bun I^saa^laa^en Mienh hiuv nor. Gauh camv douc waac nyei mienh douc i diuc. Da'yietv diuc, douc waac bun I^saa^laa^en Mienh hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei fuqv yiem wuov ndaangc maengx. Mbuo hnangv nor ziangh mbuo nyei seix zaangc, lamz jienv mingh, yangh jienv mingh, taux duqv seix Tin-Hungh nyei fuqv, lamz jienv mingh yiem mbuo nyei sienx fim, aengx duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv camv jienv faaux. Naaiv benx douc waac nyei mienh gorngv taux mbuox I^saa^laa^en Mienh, ei jienv Tin-Hungh nyei 10 diuh lingc, njaaux fu'jueiv, dorh ninh mbuo yangh horpc Tin-Hungh nyei leiz, liuz aeqv, fuqv yiem wuov ndaangc maengx cuov jienv. Naaiv bun meih mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei fuqv. Mv baac se gorngv mbuo maiv yangh horpc Tin-Hungh nyei leiz, hiuang hienv, อันตราย, yiem wuov ndaangc maengx cuov jienv, daic nyei jauv dangv jienv wuov ndaangc maengx zuov jienv mbuo. Yie hnamv daaih, Baulo yaac fih hnangv nyei, weic ninh hnamv haic Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang. Ninh cingx daaih mangc liuz Tin-Hungh laauc yaangh bun ninh buatc liuz, hiuv liuz, ninh buatc wuov ndaangc maengx maaih dorngx oix zuqc mbuox jiu-baang mienh hiuv duqv taux mbungh mbuo nyei maengc aqv, liuc leiz mbuo nyei maengc aqv, maiv haih sueih sic yiem, maiv haih sueih sic sienx aqv. Mbuo zuqc zorng-mbenc mbuo ganh daaih hnangv haaix nor haih simv duqv cuotv hiuang hienv wuov dauh hieh guaiv mienv nyei guv guaix za'eix. Weic naaiv ih muonz nyei zuqc doz waac se gorngv oix bun mbuo hiuv duqv mbuo nyei win-wangv dongh haaix dauh. Liuz oix bun mbuo hiuv duqv ninh nyei guv guaix nyei za'eix maaih haaix nyungc. Liuz setv mueiz oix bun mbuo hiuv taux gorngv mbuo nyei win-wangv nyei setv mueiz hnoi hnangv haaix nor. Nqa'haav laai naaiv, weic haaix diuc hiuv? Weic haaix zuqc hiuv mbuo nyei win-wangv nyei setv mueiz hnangv haaix nor? Weic zuqc yie buatc jiu-baang mienh maaih deix corc maaih hnyouv oix gan mbuo nyei win-wangv, corc maaih hnyouv oix gan fai laaic gorngv nziex mbuo gan win-wangv gauh duqv fai, mbuo gan Saadaan gauh duqv fai, gan Tin-Hungh gauh kuei zuqc mbuo fai, maaih deix corc hnangv nor hnamv. Maaih deix corc mv แน่ใจ, mbungh mbienv nyei, yietc hnoi gan Tin-Hungh, yietc hnoi gan mbuo nyei aapv eix. Hnangv naaic cingx daaih oix zuqc hiuv duqv gorngv se gorngv setv mueiz, mbuo nyei win-wangv nyei setv mueiz hnangv naaic, mbuo corc oix gan nyei fai? Naaiv ih muonz mbuo oix zuqc hiuv naaic caux jienv. Naaiv mbuo mangc gaax, Baulo gorngv taux haaix nyungc jauv. Ninh gorngv mbuox ninh nyei jiu-baang mienh gorngv taux, se gorngv mbuo mangc jienv mingh, jang zuangx gorx-youz aac, gorngv taux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc aengx daaih, yaac gorngv taux ninh oix siou zunv mbuo, bun mbuo caux ninh yiem. Yie tov meih mbuo maiv dungx hnyouv huaang hnyouv lunc, yaac weic zuqc maaih deix mienh gorngv Ziouv daaih nyei hnoi taux aqv. Maiv gunv maaih mienh gorngv Singx Lingh bun yie mbuo douc waac fai zunh naaiv deix waac fai fiev fienx hnangv naaiv nor gorngv, maiv dungx bun haaix dauh longc haaix nyungc za'eix nduov meih mbuo. Hnangv naaic yiem naaiv mbuo duqv buatc taux gorngv, dongh Yesu oix daaih nyei ziangh hoc, Naaiv dauh baamz leiz-latc, baamz leiz-latc ninh oix longc naaiv nyungc za'eix zoux bun mbuo. Da'yietv se zoux bun mbuo hnyouv huaang hnyouv lunc, zoux bun mbuo mbong longh, bun mbuo maaih cai nyei jauv, bun mbuo maaih waac naaic. Haaix dauh njaaux zuqc orqc? Haaix dauh gorngv za'gengh yiem Ging-Sou orqc? Naaiv deix sic oix cuotv daaih zoux bun mbuo lunc, weic zuqc mbuo buatc maaih ziex nyungc sienx fim yiem mbuo jiu-baang mbuo ndongc qangx. Maaih deix gorngv Tin-Hungh daaih daqc benx m'sieqv dorn yiem Janx-Kaeqv deic-bung. Mbuo hnamv daaih gorngv nyungc njaaux nyei waac naaic mv horpc zuqc maaih haaix dauh sienx aqv. Yesu daaih daqc benx m'sieqv dorn, haaix dauh sienx se ga'naaiv hngongx aqv. Mv baac maaih jiu-baang bieqc ninh mbuo, maaih Meigaa mienh laengz benx ninh mbuo nyei zunh doz mienh, njaaux jienv jiu-baang, maeqv jienv jiu-baang mingh nyei. Maaih Việt Nam deic-bung nyei mienh yaac bieqc naaic jauv. Janx-Kaeqv jiu-baang yaac bieqc naaic jauv. Hnangv nor naaiv benx Saadaan nyei gong, dongh nduov mbuo hnyouv lunc. Hnyouv lunc. Maaih deix douc Tin-Hungh nyei waac jaav, mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo Singx Lingh mbuox ninh mbuo gorngv, Singx Lingh bun yie gorngv, Singx Lingh bun yie gorngv. Guaih gorngv cuotv daaih mv baac gorngv Singx Lingh bun yie gorngv. Mbuo haiz jiex nyei fai? Yie sienx gorngv Singx Lingh gengh caux mbuo gorngv nyei. Mv baac maaih camv dauh gorngv daaih nyei waac naaic maiv haih bun yie sienx gorngv Singx Lingh bun ninh mbuo gorngv. Weic zuqc maiv doix Ging-Sou, doix-dekc Ging-Sou. Tin-Hungh nyei Singx Lingh maiv gorngv haaix nyungc doix-dekc ninh ganh nyei waac. Weic zuqc Tin-Hungh bun Singx Lingh, Singx Lingh bun mienh fiev Ging-Sou daaih. Hnangv naaic douc douc Ging-Sou benx Tin-Hungh bun mienh fiev daaih. Hnangv naaic Singx Lingh mv aengx bun haaix dauh gorngv haaix joux waac daaih maiv zien liuz doix-dekc Ging-Sou. Weic naaiv, naaiv deix jauv, mv dauh baamz leiz-latc mv dauh. Baamz leiz-latc yiem Ging-Sou gorngv taux maaih camv norm mbuox nyei. Maaih norm mbuox heuc domh hieh youz. Maaih norm mbuox gorngv heuc benx hieh ga'naaiv, yiem koiv cuotv daaih. Maaih norm mbuox gorngv doix-dekc Giduc. Haaix norm mbuox yaac zeiz, bun mbuo hiuv taux gorngv ninh se benx baamz leiz-latc, baamz Tin-Hungh wuov dauh. Da'yietv ninh nyei gong se zoux mienh lunc ndaangc, zoux mbuo lunc ndaangc. Haaix dauh zuqc fai ni, haaix dauh gengh gorngv zien fai ni, haaix jauv mienh gengh njaaux duqv horpc fai ni. Zoux mbuo maaih waac naaic daaih, bun mbuo hnyouv lunc daaih. Ninh hungh hec hinc ninh ganh cuotv daaih gorngv, yie dongh hlo jiex wuov dauh, yie dongh zien jiex wuov dauh, yie dongh wuov hlo jiex, haaix dauh hlo jiex yietc zungv zienh dongh mienh zaangc wuov dauh. Dongh naaiv aqv, ninh yaac haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Liuz nzunc hnoi dongh zunc mbuoqc horngh nyei sic mienh hungh hec nduov jiex. Mbuo buatc nyei fai? Janx-Taiv deic-bung maaih เชื่อมจิต, maaih ziex nyungc, maaih เจ้าแม่ wuov nyungc, เจ้าแม่ wuov nyungc, maaih fu'jueiv cuotv daaih gorngv cuotv douc waac nyei jauv, yaac maaih mienh mingh baaix bun nyaanh. Naaiv deix jauv naaiv zoux bun mbuo lunc. Liuz haaix dauh dongh wuov kungx zunc dongh wuov mbuoqc horngh nyei jauv, mbuoqc horngh nyei jauv, maiv zaah Ging-Sou wuov nyungc mienh naaic gengh hungh hec nduov. Weic haaix diuc? Weic zuqc Saadaan yaac haih zoux mbuoqc horngh nyei sic nyei. Naaiv dauh domh hieh youz naaiv baamz leiz-latc wuov dauh, ninh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic nyei. Da'nyeic, mbuo buatc ninh oix ngaengc jienv yaac ceng ganh hlo jiex dongh mienh heuc zienh caux mienh zaangc nyei yietc zungv. Ninh zungv oix zueiz jienv zaangc Tin-Hungh nyei biauv gu'nyuoz, gorngv ninh ganh zoux Tin-Hungh. Longc jienv dongh joux waac, Ninh zungv oix zueiz jienv zaangc Tin-Hungh nyei biauv gu'nyuoz. Eix leiz se maaih norm baav jiu-baang, maaih deix jiu-baang bun njaaux jaav nyei jauv, bun maiv zeiz Tin-Hungh nyei bou mv baac benx Saadaan nyei bou, benx fin-saeng dorh ninh mbuo. Dorh ninh mbuo yangh dorngc, dorh ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh. Aeqv, mienh camv gorngv naaic benx fin-saeng njaaux duqv yaauc haic, kuh muangx haic. Hnangv ih jaax hnoi mienh lunx mienh oix haic fin-saeng dongh njaaux taux en. Hnangv naaic cingx daaih maaih dauh gorx-lix fin-saeng ong daaih taux liepc norm gorn yiem naaiv Janx-Taiv bung njaaux taux duqv njoux weic en. Ninh gorngv, Yie maaih dorn nyei. Yie nyei dorn zoux dorngc ndongc haaix, mv zuqc daaih tov zuiz yie, ninh daaih zoux nyei dorn. Ninh zoux waaic ndongc haaix, mv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ninh ndutv. Ninh benx yie nyei dorn. Mv gunv ninh zuqc wuonx loh daix mienh fai zoux waaic sic buov in fai hienx mienh fai, ninh daaih benx nyei nziaamv-saqv, benx nyei dorn. Yie daaih hnamv ninh. Ninh mv zuqc daaih tov gorngv, O, die aac, yie ziqc zuiz die, tov die guangc nyei zuiz aengx zipv yie benx dorn. Maiv zuqc gorngv joux waac, ninh daaih benx nyei dorn. Mbuo mangc gaax, naaiv nyungc njaaux nyei jauv dengv mienh hnangv nor. Dengv mienh baamz zuiz liuz mv zuqc haiz ganh dorngc liuz mv zuqc daux gaux nyiemc zuiz. Maiv zuqc nyiemc zuiz, maiv zuqc aengx tov Tin-Hungh guangc meih nyei zuiz, weic zuqc Yesu daic yietc nzunc dorngx yietc liuz mi'aqv. Dongh naaiv nyungc njaaux naaiv aqv, Saadaan zueiz jienv jiu-baang gu'nyuoz dorh ninh mbuo baamz zuiz aqv. Liuz, ninh mbuo haih longc auv-dorn, ninh mbuo cuotv mingh zoux za'ginx, mingh ganh norm deic-bung zunh kuv fienx, haih nziaauc sieqv nyei, haih dorh jienv auv-dorn gan jienv nqaang mingh nyei. Ninh mbuo mv gunv, gunv nyaanh nyei jauv hnangv. Lorz duqv nyaanh daaih, mingh taux haaix ndau longc nyaanh zoux qaqv, nzuiz Janx, bun ninh mbuo nzuiz jiu-baang, bun ninh mbuo ninh duqv zunh doz. Tiuv Việt Nam nyaanh, 200, 200, 200, 100 nor daaih, haiz meih mbuo faaux daaih baaux lengc jeiv nzung, daaih baaux lengc jeiv nzung bun 200 ndorng. Naaiv yie mv zeiz ganh gorngv naaiv. Horqc saeng nyei, horqc saeng yiem Hà Nội wuov mbuox yie. Liuz aqv, wuov dauh horqc saeng ninh gorngv, ninh goux jiu-baang, ninh mv haih zipv nyungc njaaux leiz nyei mienh, weic zuqc naaiv nyungc njaaux leiz nyei mienh njaaux maiv zien, dorh nyaanh daaih cingv. Aeqv, ninh nyei jiu-baang mienh qiex jiez ninh, zoux hnyouv maiv zipv, ninh dorh nyaanh daaih jaeqc mbuo nyei mienh. Aeqv, mborqv ninh, nanv jienv ninh nyei jaang, fongv ninh jiez huaav gaengh mingh, nzopv jienv gaengh, weic zuqc ninh maiv kangv zipv naaiv nyungc fin-saeng. Hnangv naaic, jiu-baang mbuo buatc taux bauv nyaanh nyei jiu-baang, maiv gunv njaaux jaav njaaux zuqc, weic duqv nyaanh hnangv, oix longc naaiv nyungc mienh bieqc. Naaiv zoux bun jiu-baang mbaaix benx i jauv. Hnangv naaic, naaiv aqv, dongh wuov bun njaaux jaav nyei mienh daaih zueiz jienv mbuo nyei dorngx aqv, dorh mbuo nyei mienh aqv. Jiex daaih, mbuo aengx buatc gorngv ih zanc baamz leiz-latc nyei qaqv beic ndiev zoux gong, mv baac dangv jienv naaiv deix qaqv wuov dauh oix dangv jienv mingh taux Tin-Hungh dorh ninh cuotv mingh. Ih zanc baamz leiz-latc wuov dauh, fai domh hieh youz wuov dauh, fai doix-dekc Yesu wuov dauh, fai ndau wuov hieh ga'naaiv wuov dauh, beic ndiev zoux jienv gong aqv. Baulo hnangv nor gorngv. Naaiv se gorngv mbuo gorngv taux Antichrist, ei Ging-Sou, se gorngv mbuo doqc Laauc Yaangh Ging-Sou, se gorngv mbuo doqc Ndaa^ni^en Ging-Sou, E^se^ken Ging-Sou nor, za'gengh ninh cuotv daaih nyei ziangh hoc yiem Laauc Yaangh Sou 13 zaang. Yiem Laauc Yaangh Sou 13 zaang naaic ninh cuotv. Laauc Yaangh Sou 13 zaang naaic se gorngv funx nor, benx ndau wuov ยุคกลียุค, domh naanc zingh nyei 7 hnyangx nyei 3 hnyangx nqa'haav wuov douc. Naaiv lungh ndiev Tin-Hungh oix zipv Yesu nyei mienh faaux lungh mingh. Mv baac naaiv baamh gen oix buangh domh 7 hnyangx nyei domh naanc zingh. 3 hnyangx wuov ndaangc maengx maaih ziex nyungc waaic nyei sic cuotv. Yiem Laauc Yaangh 6 zaang, 7 zaang, 18 zaang, mingh taux 12 zaang. Liuz aeqv, 13 zaang aeqv, wuov dauh lov yiem koiv cuotv. Mv baac Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, mv dungx bungx lorz. Mv zeiz gorngv, ov, hnangv naaic ninh mv gaengh taux mbuo naaic, mbuo mv zuqc buangh ninh, ninh nduov, mbuo zipv faaux lungh mi'aqv. Naaiv baamh gen cingx daaih ninh se daaih taux. Mv baac Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, ih zanc baamz leiz-latc nyei qaqv beic ndiev zoux gong aqv. Baamz leiz-latc nyei qaqv beic ndiev zoux gong aqv. Hnangv naaic mbuo cingx daaih hiuv buatc jiex daaih nyei yaac zeiz, ih zanc yaac zeiz, haaix zanc yaac zeiz, Saadaan ninh zoux jienv gong nyei. Ninh beic ndiev zoux jienv gong nyei. Ging-Sou gorngv taux gorngv, dangv jienv naaiv deix qaqv wuov dauh dangv jienv mingh taux Tin-Hungh dorh ninh cuotv. Leiz se dangv jienv mingh taux Laauc Yaangh 13 zaang. Dangv jienv ninh nyei qaqv maaih hnyouv eix leiz. Maaih eix leiz gorngv, Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem jiu-baang. Saadaan oix zoux gong, oix nduov mienh yangh dorngc jauv. Mv baac Tin-Hungh nyei Singx Lingh corc yienx jienv dongh sienx horpc mbuoqc Tin-Hungh wuov deix, corc ngaengc jienv, corc mengh baeqc ninh gunv guaix za'eix, liuz corc ngaengc jienv, corc souv wuonv nyei, corc doix-dekc jienv ninh, bun ninh mv kuv ziangh maaih qangx za'gengh zoux gong. Liuz aeqv, ndau wuov zoux maiv mingh deic. Naaiv jiu-baang, mbuo jiu-baang mienh, dongh mbuoqc Tin-Hungh, gan Tin-Hungh wuov deix, corc benx nzauv, corc benx dang njang, corc hiuv duqv simv, hiuv duqv doix-dekc caux guv guaix nyei za'eix. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo qiemx zuqc naaiv nyungc mienh camv nyei, dongh ndorm muonz yangh gan Singx Lingh, mv zeiz yangh gan apv eix nyei mienh. Ndorm muonz bun Singx Lingh dorh mbuo nyei maengc, bun Singx Lingh dorh mbuo, bun mbuo mengh baeqc Ging-Sou liuz aeqv, yie doix-dekc taux waaic nyei jauv dongh daaih yuoqc yie, dorh yie yangh dorngc doix-dekc Tin-Hungh wuov, yie maiv zoux. Aeqv, dongh naaic aqv, dangv jienv Saadaan nyei za'eix zoux maiv mingh. Mv baac Ging-Sou gorngv, taux ziangh hoc gorngv mienh gengh ginv, maiv muangx Tin-Hungh aqv, camv jienv faaux aqv. Mienh ganh dingc hnyouv ginv maiv muangx Tin-Hungh aqv, gengh dingc hnyouv ei Saadaan aqv. Taux norm ziangh hoc ninh qaqv duqv gunv nzengc. Ninh qaqv duqv gunv. Hnangv naaic, bun mbuo daaih mangc taux Laauc Yaangh 13 zaang, dongh gorngv taux wuov dauh hieh ga'naaiv yiem koiv cuotv daaih. Yie ziouc buatc, Tin-Hungh bun Yo^han duqv buatc, yie ziouc buatc dauh hieh ga'naaiv yiem wuov koiv cuotv daaih. Wuov dauh hieh ga'naaiv maaih siec norm m'nqorngv, 10 norm jorng, norm-norm jorng ndongx jienv ningv, norm-norm m'nqorngv fiev jienv ki Tin-Hungh nyei mbuox. Yie buatc nyei hieh ga'naaiv fangx zeiv hnangv nda'maauh mbiouz, zaux hnangv jiepv nyei zaux nor, nzuih baengx hnangv sienh nyei nzuih baengx. Wuov dauh, wuov diuh jiu-hungh ziouc jiu ninh ganh nyei lingc caux ninh nyei weic caux domh hatc maaz bun wuov dauh hieh ga'naaiv. Naaiv mbuo buatc taux hieh ga'naaiv, wuov dauh hieh ga'naaiv, Tin-Hungh bun Yo^han duqv buatc dauh hieh ga'naaiv yiem wuom cuotv daaih, yiem koiv cuotv daaih. Aeqv, maaih siec norm m'nqorngv. M'nqorngv se beiv taux deic-bung, beiv taux อาณาจักร. Maaih 10 norm jorng, maaih eix leiz gorngv taux hungh diex. Hungh diex dongh gunv naaic อาณาจักร naaic. Aeqv, norm-norm m'nqorngv naaic ndongx jienv ningv. Naaiv maaih eix leiz gorngv ninh mbuo benx maaih hatc maaz nyei, maaih อำนาจ nyei, benx hungh diex dongh wuov maaih อำนาจ cuotv leiz, cuotv กฎหมาย, weic bun mienh. Liuz aeqv, ninh fiev jienv ki Tin-Hungh nyei mbuox. Hnangv ninh gong naaic ki Tin-Hungh. Hnangv mbuo ziouc buatc taux gorngv, Saadaan longc nyei qaqv, longc nyei hatc maaz se longc การเมือง, longc อำนาจ, cuotv กฎหมาย, dengv taux bun mbuo ki Tin-Hungh, dengv bun mbuo ki Tin-Hungh, doix-dekc Tin-Hungh. Tin-Hungh zeix mbuo daaih benx m'jangc m'sieqv, bun mbuo dorng jaa weic bun mbuo maaih fu'jueiv hiaangx buangv. Mv baac นักกฎหมาย, นักการเมือง cuotv leiz daaih bun mbuo สมรสเท่าเทียม, m'jangc longc m'jangc duqv, m'sieqv longc m'sieqv duqv. Liuz, oix dengv jienv taux ih jaax hnoi nyei mienh lunx mienh maiv zuqc nyiemc cien, maiv zuqc taaih Tin-Hungh, maiv zuqc ndau wuov taaih diex maac. Hnangv naaic, mbuo nyei วัฒนธรรม ดีงาม zuqc naaiv, ninh mbuo gorngv ninh mbuo benx คนรุ่นใหม่. Aeqv, dengv mienh zoux wuov deix waaic nyei jauv, doix-dekc taux longx nyei jauv, taaih ginx domh mienh nyei jauv. Oix longc yie nyei sin hnangv haaix nor sueih yie longc naaiv yie ganh nyei sin. Yie oix caux mbu'ziex dauh m'jangc dorn bueix, bueix duqv nzengc. Yie caux mbu'ziex dauh m'sieqv dorn bueix, bueix duqv nzengc. Maiv zuqc dorh gapv huon dorng jaa nyei jauv daaih benx ภาระ, daaih benx อุปสรรค fai daaih benx ndau wuov กฎ bun mbuo. Mingh doqc sou, oix bueix haaix dauh bueix. Toi gu'nguaaz mbu'ziex dauh se binc nyei sin, naaiv nyei sin. Yie maaih เสรีภาพ. Ninh mbuo hnangv nor gorngv. Liuz, hungh jaa dengv jienv. Ninh mbuo deic-bung nyei hungh jaa dengv jienv. Democrat dengv jienv. Duqv gu'nguaaz daaih mv benx hnyungv zorqv guangc. Yie mbuo maaih งบประมาณ tengx zorqv gu'nguaaz jauv. Ngaengv mbuo buatc taux naaiv, ki Tin-Hungh, ki Tin-Hungh nyei mbuox, doix-dekc, baac baac ngaengc jienv doix-dekc Tin-Hungh nyei Ging-Sou nyei doz-leiz, dongh Tin-Hungh liepc daaih nyei jauv, yiem การเมือง daaih. Naaiv yie mbuox mbuo, สำหรับ mbuo Kristien, wuov zanc หมอ Hli longc gorngv, mbuox yie mbuo horqc saeng, อย่ายุ่งการเมือง อย่ายุ่งการเมือง Zoux hnyungv maiv ยุ่งการเมือง yie benx คนไทยคนหนึ่ง เกี่ยวการเมือง เกี่ยวข้องกับ nyei ชีวิตประจำวัน yie maiv ยุ่ง hnangv nor. หมอ Hli gorngv, การเมือง รู้ไหม การเมืองตรึงพระเยซูบนไม้กางเขน Yie mv mengh baeqc, mv baac ih hnoi yie buatc taux การเมือง ih hnoi hiuv duqv gorngv mbuo yangh nyei leiz, mbuo yangh nyei doz-leiz yiem haaix? Yiem Tin-Hungh bun daaih nyei Ging-Sou nyei waac. Mv zeiz yiem การเมือง, mv zeiz yiem สภา cuotv. การเมือง lorz ผลประโยชน์, การเมือง lorz อำนาจ, การเมือง weic bieqc daaih gunv jienv lorz mengh dauh mengh hoc. Mv baac mbuo gan Tin-Hungh, mbuo maiv zuqc gan naaic, mbuo maaih Tin-Hungh. Tin-Hungh zoux mbuo zoix hungh nyei Hungh, zoix ziouv nyei Ziouv. Yie yiem ih hnoi yie yangh gan Ging-Sou, mv zeiz yangh gan การเมือง nyei jauv. Se gorngv การเมือง ออกกฎหมายกัญชาเสรี yiem Aa^me^li^gaa Deic-Bung, yie zuqc mingh japv กัญชา fai? Mv zeiz. Yie maaih กฎหมาย, yie maaih ศีลธรรม, yie mv zuqc longc นิติธรรม. กฎหมายของมนุษย์ ninh maaih ziex nyungc cuotv daaih dengv mbuo zoux waaic sic, yie mv zuqc mingh gan naaic. Yie gan ศีลธรรม dongh Tin-Hungh liepc daaih bun yie wuov. Hnangv naaic, da'nyeic mbuo buatc gorngv yie buatc hieh ga'naaiv nyei fangx zeiv, wuov diuh jiu-hungh jiu ninh ganh nyei lingc caux ninh nyei weic caux domh hatc maaz bun dauh hieh ga'naaiv. Jiu-hungh jiu hatc maaz bun dauh hieh ga'naaiv. Jiu-hungh benx haaix dauh? Saadaan. Saadaan jiu hatc maaz bun ninh, bun doix-dekc Yesu wuov dauh. Aeqv, ninh aapv mbuo ki Tin-Hungh. Hnangv naaiv yiem koiv cuotv daaih wuov dauh, Ging-Sou gorngv taux ninh gong, zuangx mienh baaix wuov diuh jiu-hungh weic zuqc jiu-hungh jiu ninh nyei lingc bun naaiv dauh hieh ga'naaiv. O, a'hneiv haic jiu-hungh bun lingc hieh ga'naaiv daaih doix-dekc Yesu. Mbuo cingx daaih baaix jiu-hungh aengx gauh zaangc Saadaan gauh camv aqv. Gan Saadaan gauh camv aqv. Wuov dauh hieh ga'naaiv duqv zipv nzuih bungx waac-maux yaac gorngv ki Tin-Hungh. Hnangv naaiv ninh ziouc ki Tin-Hungh, dorh jienv mienh ki Tin-Hungh, doix-dekc Ging-Sou, doix-dekc Tin-Hungh nyei leiz, ki Tin-Hungh. Naaiv jiex daaih ki Tin-Hungh nyei mbuox, ki Tin-Hungh yiem nyei dorngx, yaac ki yietc zungv yiem tin-dorngh wuov deix. Ki Tin-Hungh nyei mengh, gorngv Tin-Hungh, gorngv Yesu nyei mengh benx haih nziaauc nyei jauv, lorh hlopv nyei jauv. Haiz jiex nyei fai? Oh my God, oh my God. Mv baac Yesu mienh caux jienv gorngv naaic. Mv baac naaiv deix waac naaic mv zeiz gorngv taaih Tin-Hungh. Naaiv deix waac naaic gorngv daaih benx maaih deix gorngv mingh lorh hlopv nyei jauv, yaac gorngv naaic, O Jesus, gorngv deix waac. Mv baac mv gorngv Yesu nyei mbuox weic cing-nzengc nyei jauv, mv baac gorngv Yesu nyei mbuox benx ki Tin-Hungh. Ninh mbuo ki Tin-Hungh yiem gorngv nyei waac aengx zoux nyei eix leiz. Naaic haaix dauh bun lingc ninh? Naaic se wuov dauh jiu-hungh bun lingc ndau wuov, wuov dauh hieh ga'naaiv, Antichrist, domh hieh youz naaiv. Liuz aeqv, ninh qaqv gorngv naaic aqv, lorqc bun mienh caux jienv gorngv naaic caux jienv. Hieh ga'naaiv yaac duqv sueih eix caux Tin-Hungh nyei baeqc fingx mborqv jaax yaac hingh jiex ninh mbuo. Naaiv gorngv Tin-Hungh nyei baeqc fingx, Tin-Hungh Hnangv naaic, mbuo hnamv mangc gaax, zoux hnyungv hnangv naaic, zoux hnyungv jiu-baang mienh haih suei Saadaan doix-dekc Giduc, weic zuqc mbuo mv souv wuonv hnangv mbuo nyei houx-dauh nor. Liuz, mbuo sueih eix gan Tin-Hungh naaic kungx gan weic tov Tin-Hungh dau yie daux gaux waac, tov Tin-Hungh zorc nyei baengc, tov Tin-Hungh cui yie, tov Tin-Hungh tengx yie. Mv baac Tin-Hungh mbuox mbuo oix zuqc hnangv nor ziangh mbuo ziangh maengc, hnangv nor mbungh, hnangv nor faix fim, weic Saadaan mv hoic, mv dungx hoic mbuo, hnangv nor taaih Tin-Hungh, hnangv nor fungx maengc bun Tin-Hungh. Mbuo mv gunv naaic, mbuo gunv taux da'faanh duqv Tin-Hungh cui yie, da'faanh duqv Tin-Hungh goux yie, da'faanh duqv yie mingh haaix Tin-Hungh tengx jienv yie. Mbuo gunv naaic hnangv. Yie butv baengc, Tin-Hungh zorc nyei baengc. Mbuo mauv naaic hnangv cingx daaih hungh hec suei weic zuqc maaih deix ninh haih tengx mbuo zorc baengc nyei. Maaih deix ninh haih dau mbuo tov nyei jauv nyei. Aeqv, mbuo za'naaic suei ninh. Naaiv mbuo mangc gaax, ninh yaac duqv lingc gunv maanc guoqv, maanc fingx, maanc nyungc waac caux maanc nyungc mienh. Lungh ndiev maanc mienh ziouc zaangc wuov dauh hieh ga'naaiv. Mienh camv zaangc. Yietc zungv lungh ndiev maanc mienh gan jienv zaangc, hungh diex la'haaix gan jienv zaangc. Naaiv aqv, ndau wuov, naaiv dauh hieh ga'naaiv. Naaiv Baulo gorngv taux baamz leiz-latc wuov dauh daaih wuov zanc, se ziux Saadaan zoux nyei gong, yaac maaih Saadaan nyei qaqv zoux nyungc-nyungc jaav nyei ziangh hoc caux mbuoqc horngh nyei sic. Ninh yaac oix longc nyungc-nyungc guv guaix nyei za'eix nduov oix zuqc mietc nyei mienh. Maiv dauh oix zuqc mietc hnangv. Mv baac yiem naaiv gorngv nduov oix zuqc mietc nyei mienh. Meih mbuo zuqc mietc weic zuqc ninh mbuo, ninh mbuo zuqc mietc weic zuqc ninh mbuo maiv hnamv zien leiz ziouc maiv duqv njoux. Weic naaiv Tin-Hungh bun ninh mbuo zuqc nduov mienh zoux dorngc nyei qaqv gunv jienv, nduov ninh mbuo sienx jaav nyei. Hnangv naaic, maiv sienx zien leiz daaux nzuonx a'hneiv zoux zuiz nyei, daaux nzuonx a'hneiv zoux zuiz nyei zuangx mienh zungv oix zuqc dingc zuiz aqv. Ninh zuqc dingc zuiz. Ninh nduov mbuo caux jienv ninh zuqc dingc zuiz. Mbuo oix mbienx Saadaan yiem da'nyuoqc nyei fai? Ninh ganh zuqc dingc zuiz ziangx aqv. Ninh qiemx zuqc mbuo mingh mbienx ninh. Ninh nauc nyei ziangh hoc maaih mienh tengx jienv gan jienv ninh nauc. Ninh mun nyei ziangh hoc zuqc douz buov ziangh hoc mbuo oix caux jienv ninh njunh fai? Hnangv jiex daaih, nzunc hnoi mbuo aengx buatc da'nyeic dauh hieh ga'naaiv. Yiem 13 zaang 11 yiemc, yie aengx buatc dauh hieh ga'naaiv yiem ndau cuotv daaih, maaih i norm jorng hnangv ba'gi yungh dorn nyei jorng, yaac gorngv waac hnangv jiu-hungh nor. Naaiv dauh hieh ga'naaiv duqv zorng jienv da'yietv dauh hieh ga'naaiv nyei nza'hmien longc nzengc, hieh ga'naaiv nyei nza'hmien longc nzengc da'yietv dauh nyei lingc. Ninh aapv baamh gen caux yiem baamh gen nyei mienh baaix da'yietv dauh hieh ga'naaiv, dongh zuqc jiex siang mv baac longx daaih wuov dauh. Naaiv mbuo buatc benx ba'gi yungh, mv dauh yiem ndau cuotv daaih benx ba'gi yungh. Ba'gi yungh aqv, weih benx, se gorngv mbuo mangc Laauc Yaangh Sou, ba'gi yungh dorn nor benx Yesu. Benx Yesu. Mv baac mv dauh hieh ga'naaiv yiem hmien hnangv ba'gi yungh. Hnangv naaic ninh benx jaav Yesu. Ninh benx jaav Yesu hnangv nyei, mv baac mv zeiz. Weic zuqc mbuo doqc jienv mingh mbuo buatc taux gorngv naaiv dauh hieh ga'naaiv dongh hnangv ba'gi yungh naaiv duqv zorng jienv da'yietv dauh hieh ga'naaiv nyei nza'hmien longc nzengc da'yietv dauh nyei lingc. Hnangv naaiv ninh longc da'yietv dauh nyei lingc dongh wuov yiem koiv cuotv daaih wuov. Eix leiz se Saadaan doix-dekc Yesu wuov dauh cuotv daaih, aapv mienh longc hungh jaa nyei leiz, longc hungh jaa nyei lingc, cuotv กฎหมาย nyei jauv, daaih aapv mbuo ki Tin-Hungh, doix-dekc Tin-Hungh, maiv sienx Tin-Hungh, maiv gan Tin-Hungh. Liuz aeqv, maaih njaaux jaav nyei fin-saeng, jaav nyei douc waac mienh dengv jienv ninh, aengx tengx jienv njaaux jiu-baang mienh muangx hungh jaa, muangx hungh jaa, mv dungx doix-dekc hungh jaa. Ging-Sou gorngv mbuo zuqc muangx hungh jaa. Dorh mv yiemc Ging-Sou daaih longc. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv hungh jaa maiv zeiz nyungc-nyungc cuotv leiz daaih bun mbuo gan Tin-Hungh. Maaih hungh jaa cuotv leiz daaih bun mbuo doix-dekc Tin-Hungh yaac maaih. Hnangv naaiv mbuo zuqc ginv. Mv baac ninh dengv jienv heuc mbuo oix zuqc muangx da'yietv dauh, oix zuqc gan da'yietv dauh, oix zuqc baaix da'yietv dauh. Weic zuqc ih zanc lungh ndiev mienh zungv baaix nzengc aqv. Zengc mbuo ganh hnangv naaic, mbuo gorngv ih naaic ngaengc naaic, ngaengc duqv taux haaix zanc, maiv haaix dauh aqv. Aeqv, mbuo ziouc ginv mienh camv wuov bung aqv. เสียงส่วนใหญ่ เสียงส่วนมาก บริบทของสังคมเปลี่ยนไป คนส่วนใหญ่ไปทางนั้นแล้ว เราจะมาเคร่งทำไม Hnangv nor, liuz mbuo ziouc gan jienv camv wuov bung mingh aqv. Hnangv naaic aqv, liuz aqv mbuo ziouc waaic jienv mingh. Weic zuqc njaaux jaav leiz dorh jiu-baang nyei mienh, maiv souv wuonv, alumh a'lueic, ความบาป weic oix duqv mienh ceng, หิวแสง. Janx-Taiv waac gorngv หิวแสง. Se hnangv mbuo หิวแสง naaic aqc haic souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei leiz aqv. Gorngv mbuo mingh norm ngaanh, mbuo buatc mienh oix bung gauh camv nor, mbuo daaih zuqc ziouc deix ninh mbuo mv zeiz, weic bun ninh mbuo ยอมรับ mbuo. Ba'latc gorngv daaih ngaengc haic daaih dekc ninh mbuo, dangh ninh mbuo mv ยอมรับ mbuo, ninh mbuo mv heuc mbuo faaux mingh gorngv waac, mbuo mv duqv hinc mbuo ganh nyei banh zeic, mbuo mv duqv hinc mbuo ganh nyei ความสามารถ, mbuo mv duqv bun mienh zieqv duqv mbuo. Hnangv naaic gorngv deix puix deix ninh mbuo, bun ninh mbuo zipv mbuo, bun ninh mbuo taaih mbuo, bun mbuo haih duqv hinc deix mbuo nyei ความสามารถ. Naaiv แสง, หิวแสง. Se hnangv liuz mv haih souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei leiz, weic zuqc mbuo benx หิวแสง nyei mienh. Naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo. Aeqv, mbuo yaac njaaux jiu-baang, dorh jiu-baang zoux nyungc zeiv bun jiu-baang gan jienv da'yietv dauh hieh ga'naaiv. Mienh muoz-doic, yiem naaiv gorngv taux muonc nyei oc, mv baac ziangh hoc mv haih gaux. Bide gorngv taux njaaux jauv leiz yiem fin-saeng nyei jauv, mv daan loz-ngaengc buv, weic zuqc yie gorngv se bun mbuo mangc taux gorngv naaic aeqv, benx wuov Laauc Yaangh Ging-Sou gorngv hnangv. Ih zanc naaic mv gaengh cuotv, mbuo yiem jienv naaiv ndau wuov jiu-baang ih zanc naaic mv gaengh taux wuov กาลียุค 3 ปีหลัง. Mv baac mbuo mangc gaax Bide haaix nor kuinx jiu-baang dongh Bide nyei ziangh hoc, yaac fih hnangv nyei kuinx mbuo ih zanc. Ninh gorngv, maaih njaaux jaav leiz nyei fin-saeng oix yiem meih mbuo mbu'ndongx, yiem mbuo mbu'ndongx, yiem jiu-baang mbu'ndongx qangx. Ninh mbuo oix bingx jienv dorh haih bun mienh zuqc mietc nyei jaav leiz daaih njaaux, yaac liemh maiv nyiemc zuoqc ninh mbuo wuov dauh Ziouv, maiv nyiemc Ziouv Yesu. Nyiemc nyei, mv baac gorngv haaix norm dorngx dongh wuov, mbuo mingh taux wuov mienh nyiemc Yesu, mbuo caux jienv nyiemc Yesu. Mv baac mingh taux haaix norm dorngx mienh baaix Bienh Hungh nor, mbuo gorngv tov Bienh Hungh ceix fuqv meih mbuo. Yesu nyei jauv mv gorngv aqv. Yesu nyei jauv mv gorngv aqv. Se hnangv nor, mv zeiz weih nyiemc, mv zeiz weih nyiemc, mv zeiz ziepc zuoqv hnyouv nyiemc. Liuz aeqv, jiex daaih, baac maaih mienh camv oix gan jienv ninh mbuo zoux nyaiv haic nyei sic. Laaix ninh mbuo zoux nyei sic, mienh yaac oix gorngv doqc zien leiz nyei jauv. Mv deix mienh zoux bun mienh gorngv doqc mbuo, dongh mbuo yangh zien leiz wuov deix. Hnangv sienx Yesu naaic hnangv wuov dauh nor niaa. Yie mbuo hopv diuv ninh yaac hopv diuv, yie mbuo zoux hnyouv ninh yaac zoux, hnangv nor mborqv. Maaih naaic hngongx haic, sienx duqv jienv haic. Sienx dangh Yesu yaac gorngv mv haih ceix mbuo hopv deix diuv aqv. Ki mbuo gorngv doqc mbuo dongh mbuo souv wuonv wuov deix aqv. Laaix wuov deix dongh sienx mv benx wuov deix, muangx jaav leiz wuov deix, zoux bun mbuo gan zien leiz wuov deix zuqc ki zuqc gorngv doqc. Hnangv naaic, jiex daaih, naaiv deix njaaux jaav leiz nyei fin-saeng mauv nyaanh ziouc gorngv ninh mbuo ganh benx daaih nyei jaav douz-leiz. Nyaanh nyei mienh zunc doz jienv mingh gorngv jienv nyaanh nyei jauv mingh. Wuov hnoi yie mingh zunc doz yiem ndiev Singapore, ninh mbuo fongc hoc nyaanh nyei camv gormx fongc aqv. Nzuonx daaih saauv zungv maiv hingh nyei. Ih zanc aeqv, zunc doz bun maaih janv nyei mienh. Maaih janv nyei mienh haiz liuz deix waac nor, nziex zuqc saaix deix Singapore nyei mienh naaiv fongc horc bun yie camv deix mv bei naaic. Gorngv zunh doz duqv nyaanh camv daaih bun mienh camv. O, ninh nduov wuov zunh doz duqv nyaanh camv naaic, yie mbuo mv baac zuqc bun, yie mbuo bun zoqc naaiv nyaiv haic, bun camv deix. Hnangv naaic, ninh mbuo funx njien-youh nyei se lungh hnoi zanc nyanc biouv hopv nquin, hiuv hungx haav nyei jatv. Ninh mbuo caux meih mbuo hnangv naaiv nor nyanc ziouc guoqv laih hlopv maaih uix. njaaux jaav nyei mienh zoux nyei sic dorh jienv mbuo mingh zoux waaic nyei jauv, nyanc hopv hungx haav nyei, maaih diuv la'haaix, benx ninh mbuo nyei njien-youh nyei jauv. Mangc maiv cuotv Tin-Hungh nyei mienh, mangc maiv cuotv ga'nyiec nyei mienh. Hnangv naaic, Bide gorngv taux njaaux jauv leiz nyei fin-saeng dorh jiu-baang hnangv nor. Daaih dongh wuov, wuov dauh ba'gi yungh wuov, ciouv haic nyei ba'gi yungh wuov, benx ba'gi yungh hnangv Yesu nor, yiem jiu-baang gu'nyuoz, mv baac yaac ciouv haic. Ninh mbuo nyei m'zing kungx cien-sieqv hnangv, baamz zuiz taux haaix zanc yaac maiv haih gaux. Ninh mbuo nduov hnyouv mau nyei mienh, hnyouv yaac mauv guenx ga'naaiv. Ninh mbuo zungv zuqc Tin-Hungh zioux aqv. Ninh mbuo leih zien jauv yaac yangh dorngc jauv mi'aqv. Gan Mbe^o nyei dorn, Mbaa^laa^am. Mbaa^laa^am hnamv nyaanh ziouc zoux maiv benx nyei sic. Mbaa^laa^am mbuo hiuv duqv gorngv dongh wuov mingh zioux I^saa^laa^en Mienh wuov oc. Wuov Janx heuc ninh mingh zioux I^saa^laa^en Mienh, ninh hnamv nyaanh daaih, ninh caux ninh mbuo zoux doic, mv pienx, heuc ninh mbuo daaih nzunc, daaih nzunc, nqa'haav ninh zipv ninh mbuo nyei nyaanh mi'aqv wuov. Yaac sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux buang liouh nyei sic, nduov yangh dorngc jauv coqv hoqc biaux cuotv daaih nyei mienh. Naaiv deix njaaux jaav leiz nyei fin-saeng laengz bun mienh duqv bungx nqoi, mv baac ninh mbuo ganh zoux waaic sic nyei nouh gauv. Mienh muoz-doic, mbuo gorngv maaih bungx nqoi nyei jauv, mv zuqc muangx Tin-Hungh nyei leiz, mbuo benx bungx nqoi nyei mienh, mbuo zuqc duqv bungx nqoi. Mv baac mbuo hiuv nyei fai? Mv maaih bungx nqoi nyei jauv yiem naaiv lungh ndiev. Maaih jauv yiem Faa^lang^setc, mv hiuv duqv fin-saeng yiem naaiv, Faa^lang^setc fin-saeng yiem naaiv fai? Heuc Gypsy. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo benx bungx nqoi nyei mienh. Mv baac yietv benx daaih nyungc mienh naaic oix zuqc maaih ninh mbuo ganh nyei leiz nyei. Ninh mbuo ganh nyei leiz hnangv nor, oix zuqc jaiv nzengc lui-houx. Se gorngv mv kangv jaiv lui-houx nor, mv benx Gypsy hnangv yie mbuo nor. Ni, hippie yaac hnangv nor. Aeqv, ninh mbuo maaih ninh mbuo nyei leiz bun bieqc naaic mingh daaih zuqc benx naaiv nyungc nouh aqv nyei. Mbuo gorngv mbuo bungx nqoi yiem Tin-Hungh mv bung, mbuo bieqc mingh yiem zoux haaix nyungc yaac duqv, setv mueiz mbuo zoux sekv buangh liouh nyei nouh. Dorh mbuo ganh nyei bieqc mingh zoux buangh liouh nyei nouh mi'aqv, hienx nyei nouh mi'aqv. Dorh mbuo nyei sin mingh bun zuiz longc jienv aqv. Ni, biaux cuotv naaiv mingh, mingh daaih mingh benx nouh fih hnangv nyei. Naaiv mbuo bun Tin-Hungh nyei bou fu-sux Tin-Hungh mv gauh longx. Jiex daaih, mbuo laengz zingh Tin-Hungh, Ging-Sou gorngv taux yiem naaiv kang jauv maaih i dauh lov hieh ga'naaiv, yiem koiv cuotv daaih nyei hieh ga'naaiv, aengx yiem mbienx cuotv daaih nyei hieh ga'naaiv. Doix-dekc Giduc wuov dauh aengx caux njaaux jaav leiz nyei fin-saeng juangc jienv zoux gong nduov jiu-baang mienh. Mv baac yie aengx mangc ziouc buatc dauh ba'gi yungh dorn souv jienv Si^on Mbong, caux ninh yiem wuov maaih 144.000 dauh mienh, dongh maaih ninh mbuo nyei mbuox caux ninh nyei, maaih ninh nyei mbuox caux ninh nyei die nyei mbuox fiev jienv wuov biorngh nyei mienh. Mv deix mienh naaiv yiem jienv norm qangx, zuqc Saadaan nduov ninh mbuo, zuqc njaaux jaav leiz nduov ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo mv kangv longc Saadaan nyei lekc juqv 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 fiev yiem ninh mbuo nyei biorngh. Ninh mbuo longc Yesu nyei mbuox caux Singx Diex nyei mbuox fiev jienv ninh mbuo nyei biorngh. Zien-zien gorngv mbuo doqc, Saadaan ninh aapv mienh hietv nzaangc juqv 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 yiem jienv mbuo nyei sin. Haaix dauh maiv hietv, maiv duqv caux mienh camv maaiz maaic. Mingh hei yaac maiv duqv, mingh maaiz ga'naaiv yaac maiv duqv. Hnangv mba'hnoi mbuo COVID nyei ziangh hoc aqv, haaix dauh mv baqv COVID nyei vaccine hnangv nor, mv duqv zoux gong, oix zuqc cuotv gong, oix zuqc daaih church yaac mienh mangc mv jiex, wuov naaic mv baqv. Gamh nziex haic mv bun ninh daaih fatv. Yie mv haih fungc zoux, zuqc mingh baqv, hnyouv mv oix baqv. Hnangv nor, hungh jaa paaiv daaih. Maaih norm hnoi Saadaan oix longc nyungc za'eix bun maaih nyungc jauv nor jienv nyei, bun mbuo oix zuqc hietv juqv juqv juqv. Mv nzunc hnoi mbuo weic oix mbienc, oix duqv maaiz maaic fai oix duqv caux ninh mbuo yiem duqv njiec, mbuo ziouc hietv jienv aqv. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo buatc taux ziepc zuoqv nyei mienh mv deix naaiv 144,000 คน ninh mbuo ปฏิเสธ maiv hietv juqv juqv juqv. Ninh mbuo hietv nyei se Zaangc Diex nyei mbuox caux Yesu nyei mbuox. Mbuo zaangc Yesu, mbuo mbuoqc Yesu, mbuo taaih Yesu, yie fungx nyei maengc bun Yesu, yie maiv gunv taux daic nyei jauv. Hnangv naaic ninh mbuo mv gunv daic, ninh mbuo maiv kangv muangx. Jiex daaih ninh mbuo yiem wuov hungh weic nyei nza'hmien, yiem wuov deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv caux wuov deix zuangx mienh gox nyei nza'hmien baaux diuh siang-nzung. Mv deix cing-nzengc nyei mienh baaux diuh siang-nzung cuotv liuz yiem baamh gen duqv zuoqc nzuonx wuov deix 144000 dauh. Maiv maaih haaix dauh haih duqv naaiv, haih hoqc duqv naaiv diuh nzung. Ninh mbuo duqv baaux siang-nzung ceng Tin-Hungh aqv. Dongh wuov mv zeiz, mv kangv dorh Yesu nyei mbuox caux Zaangc Diex nyei mbuox yiem ninh mbuo mbiorngz wuov, gan jienv Saadaan wuov deix mv haih baaux diuh siang-nzung ceng Tin-Hungh. Maaih buoqc zaangc yiem gu'nguaaic tin-dorngh, ninh mbuo mv maaih ninh mbuo buonc. Yiem wuov tin-dorngh maaih buoqc zaangc Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo mv maaih ninh mbuo buonc. Naaiv deix m'jangc dorn maiv nitv jiex m'sieqv dorn, ninh mbuo cing-nzengc nyei. Ba'gi yungh dorn mingh haaix, ninh mbuo yaac gan jienv mingh. Ninh mbuo yiem maanc mienh mbu'ndongx zuoqc cuotv daaih weic zoux fungx bun Tin-Hungh nyei ba'gi yungh daauh baan mienh. Ninh mbuo nyei nzuih maiv gorngv-baeqc, ninh mbuo yaac maiv maaih dorngx, maiv maaih dorngc nyei dorngx. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo nziex hnangv nor daaih aqv. Se gorngv yie mv caux jienv Saadaan mingh nor, nziex yie maiv doic, yie nziex maiv dauh caux yie, yietc zungv zungv mingh nzengc aqv. Maiv zeiz oc. Maaih nyei 144,000 คน dongh สัตย์ซื่อ ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh. Maaih nyei. Hnangv mbuo ginv yangh haaix hnangv. Mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei fai mv mbuoqc hnangv. Liuz jiex daaih mbuo buatc taux yiem 17 zaang aengx maaih wuov dauh ga'naaiv. Singx Lingh gunv jienv yie, wuov dauh fin-mienh ziouc dorh yie mingh taux norm deic-bung-huaang. Yiem wuov yie buatc dauh m'sieqv dorn geh jienv dauh hieh ga'naaiv nzanc siqv nyei, maaih ki Tin-Hungh nyei mbuox buangv nzengc hieh ga'naaiv nyei sin, yaac maaih siec norm m'nqorngv, 10 norm jorng. Naaiv yaac fih hnangv nyei. Ninh yaac duqv lingc, duqv hatc maaz, hungh jaa dengv ninh. Ninh nzanc siqv nyei. Ging-Sou gorngv ninh nzanc siqv nyei. Maaih hnyouv eix leiz, maaih buonv-sen. Gorngv mbuo doqc jienv mingh nor, Ging-Sou porv mengh gorngv naaic benx Mbaa^mbi^lon. Naaiv dauh m'sieqv dorn naaiv benx Mbaa^mbi^lon, Mbaa^mbi^lon Zingh. Mbaa^mbi^lon Zingh naaic se benx, se gorngv mbuo yie gorngv taux Mbaa^mbi^lon nor benx wuov deic-bung dongh ki Tin-Hungh nyei deic-bung. Ninh mbuo zinh ndaangc zoux fanh taapv oix faaux taux Tin-Hungh. Ninh mbuo ceng-hlo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, ki Tin-Hungh. Liuz nqa'haav da'faanh gorngv taux waaic nyei jauv nor, yiem norm ziangh hoc naaic gorngv kaux naaic benx wuov Mbaa^mbi^lon, yiem Mbaa^mbi^lon cuotv daaih, yiem Mbaa^mbi^lon cuotv daaih. Yietc zungv waaic nyei jauv, baaix miuc-fangx nyei jauv, wuov fongc horc ziec mienh, ziec gu'nguaaz, ziec fu'jueiv bun zienh naaiv haaix, fai hienx nyei jauv, yietc zungv naaic lorz hlopv nyei jauv naaic yiem Mbaa^mbi^lon cuotv daaih. Naaiv Mbaa^mbi^lon se benx yietc norm dorngx duqv faanv waaic nyei sic cuotv. Ninh maaih fangx zeiv benx yietc dauh maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn. Ninh zorng-zuqv nqaengx nyei yuoqc mienh, Yuoqc mienh daaih oix hietv jienv ga'naaiv ndaang, nzaatv nzueic nzanc seqv nyei, nzaatv mbungv maaih hmatv jieqv nyei. Haaix nyungc kuv yiem ganh gorngv hnangv. Dongh ih zanc hnoi mienh โฆษณา gorngv hnangv naaic zoux nzueic nor wuov, hnangv nor zuqv nzueic. Hnangv nor zuqv jienv yaac hinc cuotv yiem TikTok la'haaix, yaac hinc cuotv yiem Facebook la'haaix nor wuov. ท่าเต้น la'haaix wuov, yuoqc mienh nyei apv eix nyei yuoqc mienh nyei jauv wuov. Naaic yiem naaic cuotv daaih, faanv cuotv วัฒนธรรมชั่วๆ สกปรก. Mbuo mv haih gorngv วัฒนธรรม oc, วัฒนธรรม naaic longx nyei jauv mv baac mv hiuv aqv. Mv baac weic zuqc ninh mienh gan camv, mienh mangc camv. Da'faanh yaac bun mienh view camv naaic yaac zoux haaix nyungc dongh wuov kuh mangc jiex fai zaanc jiex fai la'hlopv jiex fai nor mienh view gauh camv. นักร้อง dongh wuov duqv mienh mangc gauh camv nor, gauh camv naaic benx ไหทองคำ wuov. Zoux duqv la'hlopv nyei jauv, gaamv zoux duqv la'hlopv nyei jauv meih mangc camv. Naaic aqv, maaic sin nyei, mv dauh Mbaa^mbi^lon nyei eix leiz, Mbaa^mbi^lon nyei leiz-fingx, hiaangx jienv mingh, hungh hec bun mienh zuotc, hungh hec bun mienh gan, mienh yaac oix. Baulo gorngv heuc, อย่าตามอย่างของคนในยุคนี้ Maaih hnyouv eix leiz, อย่าตามแฟชั่นสมัยใหม่ Hnangv nor, baamh gen naaiv haaix zuqv mbuo oix zuqv jienv mingh, mbuo oix hinc jienv mingh, zunc jienv ninh mbuo mingh. Aeqv, mbuo zunc naaiv dauh naaiv, ninh maaih yuoqc fei. Ging-Sou gorngv taux ninh maaih yuoqc fei, yuoqc mienh, maaih yuoqc nyei eix leiz longx haic, gorngv waac yaac gorngv gaamv nyei yuoqc mienh, zorng-zuqv yaac yuoqc mienh, nqaengc nyei oix bun mienh mangc. Jangx ba'can gorngv, maaih deix gengh mv hiuv duqv ganh deix, hnaengx hnaengx nyei mv baac oix zoux lui-jaang zunc gan jienv mingh. Hnaengx hnaengx hnangv tungx ga'fei nor, mv baac zoux lui-jaang zunc gan jienv mingh. Yie mv hiuv duqv ninh gorngv haaix nyungc. Zoux lui-jaang ndo zunc gan jienv mingh nor. Naaiv aqv, ndongc wuov baamh gen, ไม่รู้สึกตัว, ไม่รู้ตัว ganh. A'mangc, yaac zeiz zoux, yaac zeiz a'mangc Mbaa^mbi^lon nyei leiz-fingx. Mbaa^mbi^lon nyei leiz-fingx. Naaiv ih muonz yie gorngv taux naaiv se weic oix bun mbuo hnangv Baulo nzauh heix taux Te^saa^lo^ni^gaa jiu-baang mienh nor, oix bun ninh mbuo yiem horpc Tin-Hungh nyei leiz. Mv baac se gorngv mbuo mangc 18 zaang, 17 zaang maaih dauh hieh, maaih dauh maaic sin nyei ga'naaiv. Mv baac 18 zaang, บาบิโลนล่มแล้ว บาบิโลนล่มแล้ว วิบัติแก่บาบิโลนล่มแล้ว เห็นไหม Mbaa^mbi^lon naaiv laaic duqv gorngv ninh wuonv haic, mv baac taux Tin-Hungh siemv zueiz nyei hnoi, Tin-Hungh bun douz njiec daaih buov Mbaa^mbi^lon. Mbaa^mbi^lon mv gunv ndongc haaix wuonv, oix zuqc mbaang njiec. Ne^mbu^katv^netv^saa maaih mengh hoc ndongc haaix, oix zuqc benx ngongh nyanc miev. Ndau wuov Mben^satv^saa gorngv ninh henv haic, ninh dorh singx dinc nyei ga'naaiv dongh ninh mbuo mingh mborqv I^saa^laa^en wuov dorh cuotv daaih, heuc ninh nyei baeng, heuc ninh nyei sin-hlen mienh daaih gapv zunv zoux norm ngaanh nor, zorqv singx dinc nyei zaanv la'haaix daaih hopv. Yie mv gamh nziex Tin-Hungh ga'naaiv, Tin-Hungh nyei ga'naaiv, I^saa^laa^en Tin-Hungh nyei ga'naaiv, yie dorh daaih hopv diuv la'haaix, maaih buoz fiev wuov njongc. Gorngv taux Tin-Hungh nziang meih nyei zuiz mi'aqv, taux ziangh hoc ih hnoi aqv, meih zuqc tutv njiec. Mbaa^mbi^lon zuqc mbaang se weic zuqc doix-dekc Tin-Hungh. Ih hnoi yie mbuox mbuo, se gorngv mbuo mangc mingh yiem 16 zaang Ndaa^ni^en, Laauc Yaangh Ging-Sou, Tin-Hungh bun siec dauh fin-mienh dox siec norm bunh njiec dingc zuiz, dingc zuiz doix-dekc Yesu wuov dauh hieh ga'naaiv, dingc zuiz njaaux jaav leiz wuov dauh hieh ga'naaiv, ba'gi yungh. Liuz yietc zungv zuqc mietc. Hnangv naaic mbuo hiuv taux ninh nyei setv mueiz nyei ziangh hoc, zuqc mietc. Liuz ndau wuov Saadaan yaac zuqc zoi njiec. Liuz mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh duqv hingh jiex, mbuo jiu-baang duqv benx siang-mbuangz buangh Ziouv Yesu, mbuo nyei siang-laangh. Weic zuqc mbuo souv wuonv yiem Tin-Hungh, mbuo maiv mbungh mbienv. Maiv gunv zuqc Saadaan nduov mbuo, maaih hatc maaz ndongc haaix daaih yuoqc mbuo, dorh mbuo mingh doix-dekc Tin-Hungh, mbuo maiv laengz caux jienv doix-dekc Tin-Hungh. Mbuo benx goux ganh cing-nzengc nyei siang-mbuangz. Liuz taux wuov norm hnoi, Laauc Yaangh 19 zaang maaih yinh, cing-jaa yinh. Cing-jaa yinh ziepc zuoqv nyei sienx Yesu mienh duqv buangh Ziouv Yesu. Aengx maaih norm yinh juangc jienv naaic benx hingh jiex nyei yinh. Saadaan zuqc fongv ndortv da'nyuoqc. Yietc zungv gan Saadaan nyei mienh zuqc dingc zuiz fongv ndortv da'nyuoqc. Dongh naaiv aqv, mbuo horpc zuqc hiuv taux gorngv yie horpc zuqc gan haaix dauh. Ih zanc mbuo mangc daaih, Saadaan hingh jienv mingh nziex yie zuqc gan Saadaan. Mv baac mbuo hiuv nyei fai, maaih norm hnoi Saadaan zuqc suei, mbuo dongh souv wuonv wuov dauh zuqc hingh. Mbuo oix gan setv mueiz suei wuov dauh fai mbuo oix gan setv mueiz hingh wuov dauh? Mbuo zuqc ginv. Se gorngv yie hiuv duqv gorngv dauh mienh ninh gan jienv ninh mingh setv mueiz yie suei, ninh suei, yie hnamv daaih guai yie mienh mv gan. Mbuo gan dongh wuov duqv hingh wuov hnangv. Mbuo mv zeiz ginv gan dongh wuov zuqc suei wuov dauh nyei. Hnangv naaic tov Tin-Hungh tengx mbuo yiem naaiv norm weic haiz Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh baac baac Laauc Yaangh mv deix fangx bun Yo^han fiev jienv liuz daaih mbuox mbuo, bun mbuo jiu-baang mengh baeqc taux oix cuotv nyei sic, dongh Yesu oix daaih ziangh hoc. Aeqv, Tin-Hungh nyei bou, Baulo yaac zeiz, Bide yaac zeiz, duqv fiev njaaux mbuo Giduc mienh heuc gan longx Tin-Hungh. Liuz heuc mbuo zaangv faix fim taux mv deix hieh ga'naaiv, dongh oix cuotv daaih nduov mbuo. Aeqv, bun mbuo hiuv duqv gorngv ninh nyei setv mueiz hnoi, mv gunv ninh maaih qaqv henv haic, maaih hatc maaz haic, mv baac setv mueiz ninh zuqc suei. Aeqv, mbuo dongh wuov gan longx Tin-Hungh wuov deix duqv hingh, mbuo horpc zuqc dingc hnyouv ih muonz, ginv ih muonz. Ginv hnangv nor ginv. Baulo gorngv, maiv dungx gan baamh gen nyei nyungc daaux nzuonx, zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh benx cing-nzengc nyei ga'naaiv, benx ziec nyei ga'naaiv. Yie hnangv nor ginv, yie dingc hnyouv mi'aqv, yie mv seix mienh. Maiv gunv haaix dauh daaih nduov yie, nduov mv zuqc, weic zuqc yie bun yie nyei maengc Yesu mi'aqv. Yie fungx yie nyei maengc benx ziec nyei ga'naaiv, benx zien-zien nyei zaangc. Zien-zien nyei zaangc oix zuqc maaih ziec nyei ga'naaiv. Loz-ngaengc buv ninh mbuo ziec saeng-kuv. Ih zanc siang-ngaengc buv yie ziec yie ganh nyei maengc, yie ganh nyei sin bun Tin-Hungh. Mbuo oix hnangv nor dingc hnyouv nyei fai? Fai mangc gaax, zuov aengx zuov douc mangc gaax. Baac tov Tin-Hungh tengx mbuo haih duqv dingc hnyouv. Maiv dungx aqv. Mv deix yietc zungv yuoqc mbuo naaiv. Mv deix maaic buonv-sin nyei janx-muangz yuoqc fei nyei jauv naaiv yie mv zuotc aqv. Yie zuotc yie gan Tin-Hungh, bun Tin-Hungh longc yie maengc, longc yie sin gauh longx jiex, bun yie sin Saadaan longc. Maaih camv nyei m'sieqv dorn nzueic mv haih nzueic, nzueic daaih dorh ganh nyei sin mingh yuoqc, bun Saadaan ndiux jienv diux zoi bun mbiauz duqv gong hngongx. Mbiauz duqv gong hngongx. Nduov mienh hanc, hanc mbuo buonv-sin, hanc mbuo nzueic nyei fangx zeiv. Mv baac nduov mienh ndortv njiec zuiz. Mbuo mv horpc zuqc hnangv naaic. Oix zuqc bun sin Tin-Hungh longc. Naaiv mbuo buatc Ging-Sou mbuox mbuo, hnangv haaix nor haih duqv hingh. Da'yietv, maiv dungx hnamv baamh gen fai hnamv baamh gen nyei ga'naaiv. Haaix dauh hnamv baamh gen wuov dauh maiv maiv maaih hnyouv hnamv Zaangc Diex, weic zuqc yietc zungv baamh gen nyei ga'naaiv se baamh mienh hanc nyei, m'zing buatc ziouc mueic jieqv nyei, caux mienh ceng-hlo nyei, zoux maux nyei sic. Naaiv deix yietc zungv se yiem baamh gen cuotv daaih, maiv zeiz yiem Zaangc Diex daaih. Baamh gen caux yiem baamh gen yuoqc mienh nyei ga'naaiv jiex jienv mingh aqv. Mv baac haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux, wuov dauh ziouc duqv yietc liuz ziangh jienv. Hnangv nor, mbuo haih hingh jiex, dingc hnyouv hnangv nor, maiv hnamv baamh gen. Weic zuqc baamh gen naaic m'zing buatc ziouc hanc ni, ninh bieqc naaiv m'zing. Baamh mienh hanc, m'zing buatc ziouc hanc, mueic jieqv caux mienh ceng-hlo zoux maux. Yiem naaiv hnyouv ceng-hlo zoux maux, หิวแสง, oix bun mienh ceng, oix bun mienh taaih, oix duqv zoux hlo. Naaiv deix yietc zungv zuqc mietc. Tin-Hungh maaih Tin-Hungh nyei njang-laangc, yie guaaic tin-dorngh gauh nzueic jiex naaiv baamh gen yuoqc mbuo nyei ga'naaiv, mienh muoz-doic. Tov bun mbuo dingc hnyouv hiuv dingc gorngv Tin-Hungh maaih gauh nzueic jiex naaiv. Dongh mbuo ih zanc yuoqc mbuo mv deix ga'naaiv naaiv, Tin-Hungh maaih gauh nzueic naaic. Aamen nyei fai? Sienx nyei fai? Gorngv sienx nor, zunv hnyouv lorz gu'nguaaic wuov dongh Tin-Hungh mbenc ziangx bun mbuo wuov norm njang-laangc gauh njang-laangc jiex. Naaiv setv mueiz zuqc buov. Jiex jienv mingh aqv, zuqc buov aqv. Hnangv naaic mv dungx hnamv baamh gen. Liuz mbuo haih hingh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Ziouv nyei naamh nyouz bun mbuo ih muonz benx ginv fongc horc mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh, bun mbuo benx dingc hnyouv souv wuonv nyei mienh, maiv muangx mv bun haaix nyungc daaih bun mbuo hnyouv lunc, hnyouv huaang, dingc hnyouv gan Ging-Sou nyei leiz, mv bun Saadaan nduov mbuo, mv bun doix-dekc Giduc wuov dauh daaih aapv longc lingc, longc hatc maaz, longc hungh jaa lingc daaih aapv zuqc mbuo, yaac mv bun njaaux jaav leiz wuov dauh zueiz jienv longc Ging-Sou, koi Ging-Sou, dongh mbuo mv buonv Ging-Sou daaih njaaux ganh nyungc, porv mengh ganh nyungc nduov mbuo yangh dorngc jauv, maiv dungx muangx ninh mbuo. Liuz aengx yuoqc fei wuov dauh maaic sin nyei janx-muangz, Mbaa^mbi^lon nyei leiz-fingx naaic yie mv gan. Yie zorqv yie nyei maengc fungx bun Tin-Hungh, bun Tin-Hungh longc yie zoux cing-nzengc nyei gong fu-sux Tin-Hungh. Aamen nyei fai? Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo, bun mbuo souv jienv sin oc. Daux gaux, bun mbuo daux gaux mbuox Tin-Hungh oc, bun mbuo cuotv qiex mbuox Tin-Hungh, mbuo oix hnangv nor fungx mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh, mbuo oix hnangv nor ndongc wuov bun Tin-Hungh longc mbuo, mbuo hiuv laengz zingh Tin-Hungh hnangv nor Tin-Hungh bun mbuo nzang ih muonz, bun mbuo bieqc hnyouv ih muonz daaih, mbuo oix hnangv nor dau Tin-Hungh, tov mbuo koi mbuo nzuih mbuox Tin-Hungh oc. O haa^le^lu^yaa, Zaangc Diex Ziouv aac, tov Singx Lingh zoux gong. O haa^le^lu^yaa, bun deix gorx-youz mienh muoz duqv haiz Ziouv nyei waac. Aamen. Tov Singx Lingh ngaengc mingh hnyouv gaengh. Aamen. Aamen. Haa^le^lu^yaa. O haa^le^lu^yaa, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, maaih haaix dauh nyei fai, dongh mv gaengh duqv fongc horc maengc bun Tin-Hungh, caux se yiem weic mbuo ganh, caux se yiem jienv hiuang hienv nyei dorngx, อันตราย nyei dorngx, maaih qangx corc haiz nyunc duqv Saadaan nyei guv guaix za'eix, fai nyunc duqv baamh gen nyei jauv, ih muonz haiz Tin-Hungh nyei waac oix bun mbuo fongc horc mbuo ganh bun Tin-Hungh. Yietc naaiv mingh yie fongc horc bun Tin-Hungh aqv. Maaih nyei fai? Gorngv maaih nor sung buoz faaux oc. Maaih nyei fai? Oix nduov fongc horc mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh. Ok, laengz zingh Tin-Hungh. Tov cuotv mv ndaangc daaih oc, mbuo daux gaux weic bun fin-saeng, mbuo juangc jienv daux gaux weic bun mbuo maaih qaqv nyei nzuonx mingh. Haaix dauh dongh wuov maaih hnyouv oix fongc horc bun Tin-Hungh, maaih camv dauh nyei sung buoz, tov yangh jauv cuotv ndaangc daaih oc. Cuotv ndaangc daaih mbuo daux gaux weic oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Maaih nyei fai oc? Maaih cuotv daaih, daaih liuz aqv, mbuo daux gaux weic. Laengz zingh Ziouv. Cuotv daaih oc. Nyaiv oc, mbuo bun maengc Tin-Hungh naaic mv zeiz nyaiv nyei jauv oc. Tin-Hungh a'hneiv nyei. Dauh dauh Yesu mienh dongh hnamv Tin-Hungh nyei, bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei hnamv, bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei korv-lienh mbuo, mbuo za'gengh haiz maaih hnyouv oix bun Tin-Hungh aqv. Mbuo gengh dingc hnyouv bun Tin-Hungh aqv. Cuotv daaih oc, cuotv daaih, Tin-Hungh A'hneiv mbuo, dongh wuov mbuo ih hnoi mbuo dingc hnyouv duqv hingh nyei maengc. Tov Tin-Hungh ceng mbuo, bun Tin-Hungh nyei waac dorh mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, maaih ziangh hoc nyei bun mbuo cuotv ndaangc daaih, mbuo yiem jienv hiuv hienv nyei lungh ndiev, mbuo yiem jienv zuqc seix hnyouv nyei dorngx, mbuo yiem jienv mbuo Saadaan mbuo jieqv haic mbuo norm maengc. Mienh muoz hiuv nyei fai? Mienh muoz maaih jaax-zinh yiem Tin-Hungh nza'hmien, yaac dongh zanc yaac Saadaan yaac mueic jieqv meih mbuo, oix dangv jienv meih mbuo, laanh jienv meih mbuo, mv oix bun mbuo za'gengh yangh horpc Tin-Hungh nyei leiz. Hnangv naaic ih muonz duqv hingh mingh, bun mbuo hingh mingh souv jiez sin daaih cuotv mbuo nyei dorngx daaih mbuox Tin-Hungh gorngv, Yie bun Tin-Hungh aqv, Ziouv aac. Yie norm maengc laengz zingh Tin-Hungh, mv nqemh yie, Tin-Hungh buatc yie maaih jaax-zinh nyei, Tin-Hungh longc duqv nyei, yie oix fungx nyei maengc bun Tin-Hungh. Cuotv daaih oc, mienh muoz-doic aac, cuotv daaih, cuotv daaih bun Tin-Hungh, cuotv daaih bun mbuo maengc Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa, dorh ziec Ziouv Tin-Hungh. Aamen. Aamen. Tiux jienv cuotv daaih oc, tiux jienv cuotv daaih. Mbuo bun maengc Tin-Hungh naaic benx mbuo ganh buangv hnyouv buangv eix, mbuo bungx mbuo nyei maengc bun Ziouv Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa. Aamen. Aamen. Maaih nyei fai? Aengx maaih nyei fai? Yie mv zeiz dongh wuov heuc mienh goiv hnyouv lauh wuov dauh oc. Yie hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo naaic, mv zeiz, mv zuqc yie aapv mbuo, benx mbuo ganh buangv hnyouv buangv eix bun Tin-Hungh. Nor mbuo gauh hinc mbuo ganh bun Tin-Hungh. Hnangv nor nor, dongh wuov gunv cuotv daaih oc. O, haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa. Aamen, aamen. Aamen. Gan jienv daux gaux oc, mienh muoz-doic aac. Ziouv Yesu aac, yie dor-ziec haic meih. Meih hnamv yie, korv-lienh yie. Ih muonz yie zieqv duqv meih hnamv yie, weic zuqc meih nyei Singx Lingh bun meih nyei cing-nzengc nyei waac bieqc taux nyei hnyouv. Aengx Singx Lingh koi deix waac nyei eix leiz bun yie mengh baeqc, bun yie hiuv taux Ziouv Tin-Hungh hnamv haic yie, siev maiv duqv yie, ndortv njiec Saadaan nyei buoz-ndiev, cingx daaih bun yie duqv haiz deix waac. Yie ih zanc dau Ziouv Tin-Hungh, yie laengz cuotv daaih dorng jienv mienh camv nyei nza'hmien, laengz fongc horc yie ganh bun Tin-Hungh longc. Tov Ziouv longc yie. Tov Ziouv nyei cing-nzengc nyei nziaamv nzaaux yie, bun yie haih duqv hingh jiex. Yie laengz bun nyei sin, bun yie nyei maengc, bun nyei ziangh hoc, bun Ziouv longc yie, bun meih zoux Ziouv gunv jienv yie. Yie laengz bun Singx Lingh yienx yie hnoi-hnoi. Yie laengz mbuoqc Ziouv Singx Lingh nyei waac. Yie weic zuqc yie zieqv duqv, yie mengh baeqc gorngv Singx Lingh zungv dorh yie yangh horpc nyei jauv hnangv. Yie dor-ziec Ziouv Tin-Hungh. Yie naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Meih laengz zingh Tin-Hungh. Liuz mienh muoz dangv gorngv maaih qangx oix caux jienv gorngv fai maaih hnyouv oix caux jienv ndau wuov lengc jeiv nyei daux gaux weic hingh jiex haaix nyungc, ndau wuov mbuo buangh nor tov daaih buangh duqv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc dauh oc. Mbuo dor-ziec Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic Tin-Hungh nyei waac. Yie mbuo ih muonz dor-ziec Ziouv bun yie mbuo duqv mengh baeqc taux Saadaan guv guaix za'eix. Mv baac yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mv gunv yie mbuo hiuv duqv ninh henv haic, mv baac Tin-Hungh benx hingh jiex wuov dauh, mv zeiz benx yie mbuo gamh nziex nyei dorngx, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh zungv oix tengx yie mbuo hingh jiex fih hnangv nyei. Se gorngv yie mbuo muangx meih mbuoqc meih. Naaiv tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv wuonv hnyouv nyei gan Ziouv Tin-Hungh yiem mbuo ndorm muonz nyei maengc. Naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ceix fuqv mbuo oc, zueiz njiec duqv oc.